อ้ายวันนี้อาจจะอยู่แปลกๆไม่ใช่อะไร เพราะเราปวดหลัง ใช่เอ้ยแล้วอะไรคือมาเกิดต่อหน้ามอนวะเนี่ยยังมาทันยังไม่2 ทุ่มยังถือว่ายังทันอยู่สถานการณ์มาไลฟ์เพราะตอนแรกว่าจะไม่มาถ้าหลัง2 ทุ่มเสียงแหนมไปหาวัดน้ำแป๊บนะเรซินพอหรือเปล่าโอเคพอพอดี46ไหนๆก็ไหนๆละมาร์กรอไปเลยกันไปเฮ้ยโนเฮ้ยรอดแฮะดีจังโอเคไม่รอดก็การว่ายไปได้แหละพอไหมพออยู่เยี่ยมจืดอะไรนะเปิดไลฟ์แล้วรอเหรอไม่อันนี้มาทำเป็นอื่นรอเหรอระหว่างนี้ขอดูซิว่าเรามีคอนเดนซ์เรซินบ้างไหมมีอยู่1 อันงั้นเดี๋ยวเราไปอะไรนะเจพูดก่อนเลยไปตีสมุดรอสักรอบ2 รอบแล้วกันไม่ได้แค่รอบเดียวด้วยIn this way, shall water deliver your punishment. โอ้ยใจเย็น The power of water is its ability to take any shape. โอเคได้อยู่ไหนลูกมาสิอย่าอะไรก็ได้อย่าเป็นนก Cool it. You're in for a little shock. Dodge this. ติ้วไม่ Without solid ground, terrestrial creatures become simply helpless. เอาเลยเจ๊พูดไปเลย What's the hurry? The power of water is its ability to take any shape. โอ้ยอย่าตก Cool it. พวกนี้ต้องฟีดทิ้งอ่ะ Frostbite. มาเดี๋ยวจะตายให้หมดขอบคุณครับ What's the hurry? Freeze. Dodge this. One who is ignorant of วันนี้อยู่ไม่ water's นานนะเพราะว่า treasures fails วันนี้ also to บางคนง่วงอ่ะ comprehend its horrors. เดี๋ยวไปเข้าอินาซึมะได้ก็น่าจะพอก่อนมั้งวันนี้ Freeze. อุ้ยมะเฟืองนี่มันดีจริง Dodge this. This moment will be frozen.
เลยลูก Let's see what happens when you lose your foothold. โอ้โยใจเย็นพี่บอสน้ำ The power of water is its ability to take any shape. ผมบอกว่าจะอยู่แค่แป๊บเดียวแต่นี่พอดี4 ทุ่มครึ่งก็น่าจะไปถึงทุ่มเหมือนเดิมนะ Cool it. Come a little closer. ใจเย็นขึ้นมา Surrender and I'll be gentle. Freeze. บอสน้ำแกเนี่ยก็แค่ได้แค่เสกลูกกระจอกใส่เท่านั้นเกรงใจเจลิซ่าผมด้วย Rain falls and rivers flow. Water ยังจะโดดได้โอ้ forever. เรียบร้อยไปเราอัพบาบาร่ากันเถอะอ๋อโอเคถ้าขาดหินน้ำแป๊บเดียวไปครับแป๊บไปครับแป๊บหนึ่งพี่ให้ผม10ก็ไม่ได้นอเดี๋ยวไปครับของอัพบาบาร่าจะได้เปิดกาชาเล่นกันสักลูกเปิดกาชาประเดิมไลฟ์ไปยังไงมันก็ออกฟ้าอยู่แล้วไม่เคยออกหยิบฟิลแบบเผื่อฟุกลำได้นี่แบบแล้วฟิลได้โชว์จะเฮ้ยแต่สวัสดีตอนเย็นด้วยแต่ว่าสภาพเจ้าของช่องที่จะต้องไปต่อมหาลัยเพราะกำลังอีกนิดจะโดนจิกหัวแล้วว่าไปเรียนเถอะแต่เราก็จะไม่สนเราจะมานั่งไลฟ์ต่อไปแต่ไปอยู่หอมหาลัยมันจะมีเน็ตให้เราพอไลฟ์ไหมนี่แหละปัญหาโนพูดแล้วก็เครียดแต่ช่างมันเราไปเปิดกาชาเล่นกันสักลูกก่อนดีกว่าไป3พร้อมไหมเนี่ยถ้าหน้าตู้ถ้าพี่แก3 ตัวมันจะออกมาช่วยออกตั้งแต่โลนี้เลยได้ไหมมันจะแบบภูมิใจมากเลยออกมาไหนไหมมันจะเป็นสีฟ้าที่สวยจริงๆขอบคุณครับฟีลแบบเศร้าหน่าอยากเอาทั้งคลิปอยากทั้งไลฟ์ไปเลยแต่แบบเฮ้ยไม่เป็นไรเราเชื่อว่าเราพยายามเดินตื้อเจ้าของหอพี่ครับผมขอเขาเรียกว่าไงนะผมขอติดเน็ตนะครับผมขอติดเน็ตในหอพอดีว่าผมต้องทำนู่นทำนี่เราต้องพยายามแถได้เราเชื่อว่าเขาให้อยู่แล้วแหละเขาไม่ให้ก็เช่าบ้านอยู่ไปเลยแต่ตอนนี้จะไปไหนแล้วนะแป๊บหนึ่งนะอ้อเข้าการน้ำชาไปเลยเจ้าของหอไม่ให้เราก็แค่งั้นปีหน้าผมยกเลิกสัญญาครับผมไปเช่าบ้านอยู่ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าแบบอยู่หอกับเช่าบ้านอยู่นี่คือแบบฟิลต่างกันคนละแบบถ้าอยู่หอแบบอยู่คนเดียวก็พอได้แต่จะเช่าบ้านอยู่นี่แบบสภาพว่าอยู่บ้านคนเดียวเช่าบ้านคนเดียวเอาไม่รอดต้องมีเพื่อนไปอยู่ด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้เพื่อนจะไปไหมเสียดายไหนมีอะไรที่ผมยังไม่ได้คราฟมั่งสร้างไปเลยลูกสร้างไปอันนี้สร้างไป If you ever เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างสร้างเฟอร์นิเจอร์80 อันได้รับเหรียญซื้อเทมจากคนอื่นอยากสุดก้อนนี้แหละซื้อเทมจากคนอื่นเดี๋ยวรอเพื่อนออนก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปโลกเพื่อนมาซื้อแต่แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวฉันกำลังจะได้ยินเหมือนมีคนจะมาป่วนฉันในไลฟ์แป๊บหนึ่งนะฉันขอเคลียร์ปัญหาก่อนโอเคน่าจะรอดแล้ววันนี้ทำอะไรถ้าถามวันนี้จะถาม If you ever have any questions about the realm within ไปวันนี้ไปดูเควสอินาซึมะเข้าอินาซึมะได้แล้วเมื่อกี้ไลฟ์แล้วไม่ได้เข้าอินาซึมะสักทีไปเราจะได้เจอยาเอะแล้วใช่ไหมยาเอะอาเจลูกAre you okay? Paimon never imagined your brother would have sided with the abyss. เราเป็นลูมินเราต้องยังทำใจไม่ได้เราเพิ่งเจอพี่ชายไปอันหนึ่งนะขอชัดแป๊บนี่แหละฟอเรนติโนขึ้นชื่อว่าตัวที่ถึงเราจะเล่นไม่เป็นใช่มันก็ไม่เก่งกันแหละแต่ไม่รู้นะลำไม่เป็นแต่จริงๆแล้วลำได้เชื่อผมมันลำได้อยู่แล้วคนเราน่ะขอแค่มีสาวอยู่ในทีมแค่นั้นเราก็ลำได้มันคือความจริง Paimon believes in both of you. And when the going gets tough, the tough get going, right? โอ้โหสายตาลูมินแบบเดี๋ยวรำดอกฟอเรนลูกอย่าเพิ่งรำไทยตอนนี้ลูกใจเย็นรำไทยพูดถึงรำไทยแล้วโนนึกถึงชีเดี๋ยวนะพูดถึงชีทำไมไม่ได้อยู่ดีชีก็มาจากปากไม่หรอกพูดถึงลำไทยแล้วนึกถึงแบบนึกถึงฉีไม่รู้ทำไมนะยิ่งสถานการณ์ตอนนี้จะเชื่อเท่าไหร่เราก็ยิ่งหยุดใจไม่ได้ใช่ไหมแน่ตอนเราจะต้องว่ามันจะต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็น We needed to reach the end of our journey. Paimon bets he still has lots more to tell us. แน่ใจแล้วว่าเขาอยากคุยกับเราถ้าคุยกับเราก็คุยกับเราเขาคงอยู่คุยกับเรานานแล้ว Where it will end unless we keep going. เราขอบคุณไพมอนเราอย่าไปอวยไพมอนว่าเป็นผู้นำทางเราจะไม่อวยมัน Don't mention it, partner. Travel buddies are supposed to look out for one another. Although, where should we go next? If we want to continue with the journey, ผมยังหาไม่เจอเลยผมเลยจริงๆนะ took your brother away in the first place? You're right. After all, everything that followed, all this confusion, it all started with her. เราต้องการให้มันรู้เรื่องกัน I bet she's the key to understanding this whole mystery. กับกันเราที่เล่นลูมีนต้องตามหาผู้หญิงต้องตามหาผู้สาวและหาผู้ชายเธอฉันต้องตามหาน้องสาวฉันในเมื่อเราเล่นลูมีนเราจะตามหาผู้ชายส่วนให้เธอไปตามหาผู้หญิงซะนี่แหละเหตุผลที่ผมเล่นลูมีนมาเพื่อเอาไปจีบทุกคน So next, Paimon doesn't think we can
Inazuma. Zhangli said it was a closed nation. We'll have to find some other way in. แล้วเราจะไปอินาซึมะยังไงล่ะลูกถ้ามันประเทศปิดใช่ไหมไปม่อนเนี่ยไปม่อนพาบินไปเลยแน่นอนว่าเราต้องนึกออกอยู่แล้วนั่นคือเจ้ Atsuko in Lea Harbor. She's from Inazuma. อ๋อนึกว่าจะให้เจ้เบยพาไปโอเค Let's see what she has to say. ครับรับทราบครับไปหาน้องกันน้องลูกพี่ขอวิธีมุดไปอินาซึมะหน่อยช่วยพาพี่ใส่กระเป๋าไปด้วยสักคนได้ไหมถ้าเป็นไปได้จะดีมากเลยพี่ได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำอย่างอะไรยืนอย่างอื่นเยอะโอ้ยลิ้นพันแต่ก่อนอื่นขออนุญาตเอาเจลิซ่าออกจากทีมเอาไปตีแค่บอสน้ำมาแหละเอาบาบาร่ามาแล้วกัน We can do that. ไหนน้องคนไหนที่มาจากอินาซึมะบอกฉันสิว่าไปยังไงกระโดดไปสู้เสียงหลิงวิ่งเข้าลูกจำเอาOh, hello. Oh, I mean good fortune, right? รอยาเออยู่ I'm still learning ที่ to อินาซึ talk มะ like ผมรอยา a เอ local. Is there anything I can help you with? มีอะไรน่ะเหรอพอดีว่า We wanted to ask, how do we get into Inazuma? เอาเราใส่ถังไม้ไปด้วยสิได้ไหม Oh, so that's why you're here. Well, there is a way. Great! We came to the right person. แล้วเราจะไป The ยังไงล่ะ chance of success is incredibly small. โถ Incredibly small. Then how did you get out of Inazuma in the first place? It was in leaving Inazuma that I found out just how dangerous this method truly was. ไม่เป็นไรเราคือ All อา I บุ had จามะ to rely เรา on ไปได้อ was ยู่ a แล้ว little wooden raft that ก็ I แค่ put อันตราย together myself. There was a storm raging ahead of me, and my pursuers were close on my tail. After I'd escaped their clutches, I floated on the open ocean for I don't know how many days. My rations and fresh water supply soon ran out, and I remember getting to the point where I was sure I'd reach the end. Then, but to my surprise, my journey didn't end there. Or to put it another way, a new beginning found me. That's right. I escaped by the skin of my teeth. The fact that I'm even alive to tell the tale must be a sign that the gods were watching over me. ว่ะเรามีสิ่งที่เรายัดใต้โต๊ะได้อยู่ดีว่ะไปเราไปยัดใต้โต๊ะเลยนี่ครับนี่ไงดังโง่มิ้วนี่เลยไรเดนผมเอาดังโง่มิ้วมาให้ Well, because everything is just too restrictive over there. The atmosphere is so stifling. The Kanjo Commission subjects everyone leaving or entering the nation to a protracted approval process, and I felt like I didn't belong there. ง่ายๆพี่จะบอกว่าพี่ขี้เกียจใช่ไหมพี่ขี้เกียจทำเรื่องใช่ไหมพี่เลยออกมาเลยอย่างนี้ Kanjo Commission? What's that? Along with the other two commissions, they oversee everything in Inazuma. We usually collectively refer to them as the Tri-Commission. I suppose they're equivalent to the 8 trades under the Liu Ichising. One of the obligations of the Kanjo Commission is to conduct rigorous identity checks on all individuals leaving or entering Inazuma. All non-nationals are processed centrally on Rito upon arrival. Meanwhile, the Tenryo Commission is responsible for implementing the recently promulgated Vision Hunt Decree. They act like the executive arm of the Raiden Shogun's rule, loyal, yet unfeeling. It doesn't feel good to speak ill of my home like this, but after spending so long under that oppressive atmosphere, I begin to lose all hope for the future. What I mean to say is,
Unless you have an extremely compelling reason to go to Inazuma, you should abandon your plans of trying to get there. โอ้โหถ้าผมไม่มีเหตุผลผมไม่ไปหรอกเนี่ยผมมี You เหตุผล should ผมต้อ know งไป that the sea around Inazuma is engulfed in a perpetual tempest of wind and rain. Supposing you survived that, you would still need to get past the samurai guards that enforce the Sakoku Decree, the closed nation policy of Inazuma. And even if you did manage to find a way, you'd still have to produce the necessary documentation at the Rito Center for processing Outlanders. Otherwise, you'd be kicked out immediately. Seems like they reallyถูกไล่ don't กลับด้วยนะ want ปัญหา anyone setting foot in Inazuma, huh? They only set that up as a port to guarantee a supply of goods and information to the island. Most Outlanders would be unable to acquire วิ the ธีสยบรายเด่น documentation needed. เอาของหวานไปถวาย นี่ครับท่าน ดังโง่มิวและมังงะของท่านมาแล้ว ได้โปรดรับเครื่องเส้นไหว้ของเราไปซะ But if you really are set on going, there is one thing you could try. The raft idea sounds a little on the dangerous อ่า side. ไปม่อนเมาเรือ Plus, โอเค Paimon would definitely get seasick. That's not what I meant. You could ask someone from the Crux Fleet if they have some way of getting you to Inazuma. They're well known in Liyue. Okay. Voyaging far and wide has made them a well-traveled group with a wide range of experiences. They may just know how to break through the storm. You're right. Paimon's sure Beto of all people will be able to get us there. ไปหา Her crew is ไป super หาเจเบ strong. ลก็แค่นี้ก็จบแล้วนี่แมวไหน ไม่นะนี่เราไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ She'll be willing to take the risk. The Alcor is the flagship of the Crux Fleet. I heard that it's currently anchored by Guyun Stone Forest on a supply run. This might be your best chance. Then there's no time to lose. Let's go find Captain Beto. ไปแต่ตอนเนี้ยไปหาเจเบกัน ไหนแมวอยู่ไหนแมวนี่ไงแมวส้ม เดี๋ยวแมวส้มทำไมลูกกินน้ำลายล่ะแมวส้มนะลูกไม่ใช่แซลมอนไปหาเจเบย์กันก่อนโอ้โหเทเลพอร์ตได้ไหมเอ้ยได้ขอบคุณครับจะไปตอนนี้กดสมัครมองเทพไปครับเอาตรงๆคือผมขี้เกียจสอบน่ะ Oh, I don't like the rain. แต่ไม่จ่ายตังค์นะยังไม่จ่ายตังค์ยังไม่จ่ายค่าเข้าเลยมองเทพของผมไปอยู่มองเทพรังสิตนะถ้าเป็นนะข้างบนมีหีบไหมวะโอเคไม่รู้แต่ขึ้นไปก่อนแล้วกันไปขึ้นไปลุกขึ้นไปปีนต่อไปเราเชื่อว่าข้างบนจะมีหีบเราหีบให้เราอยู่แน่นอนเสียงพักกันไหมไม่พักขึ้นไปเลยขึ้นไปหีบจะมีไหมจ๊ะอ๋อไม่มีหีบข้างบนมีอีกไหมไม่มีโอเคไม่มีหีบก็คือไม่มีหีบไม่มีโอเคเจ๊บอยผมมาแล้ว Oh, if it isn't the traveler in Paimon. ใช่ครับผมคืออาบุจามะกับไปมอนเอง I knew you guys would come. Paimon? What a fascinating being. You two give off not only the essence of wind and earth, but also of... Yes, the stars. กลิ่นอายของดวงดาว The fragrance of what now?
คาสึฮะ That's เก็บ the เก็บหมาย weirdest เขามว่าไงลูก compliment Paimon's ever heard. Pay it no heed. I mean only to say I am certain that it is by fate, not chance alone, that we should meet. And that gives our encounter meaning. You're not far off, but they go by a different name in Inazuma. I prefer other means of entertainment. This young man is Kaidahara Kazuha, a temporary addition to my crew for reasons I won't bore you with. Occasionally, he opens his mouth and flowers come out instead of words. เห็นคาสึฮะแล้วแบบอยากได้ขอเลยได้ไหมแบบเอาตัวคาสึฮะไปเล่นเลยได้ไหม With this fine ship มันจำด้วยร้อยไปหมด and the เอ๊ะ soft มัน sea จำด้วย breeze, ร้อยโล would ไว้ it ก่อน not be romantically irresponsible of me not to acknowledge it with a line or two of poetry? เจ้าบทเจ้ากรจริงเลยพี่ Oh, แก I can't argue with that. Okay then. Once the clash is underway, I'll give you a chance to perform. Only if the mood takes me, of course. Poetry for poetry's sake tends to lack meaning. Hey, you don't want to pass this opportunity up too easily, especially seeing as our great hero here might be in attendance. Oh, wait a minute. What's the clash? Also, just to clarify, by great hero, do you mean... Huh? เจ๊เบิร์ดเจ๊ผมจะ I พาผม thought ไป you ทำอะไร might be here to sign up. เจ๊จะพาผมไปสู้รบ You're เหรอ telling me you've never even heard of it? The Crux Clash is a martial arts tournament that I hold. There'll be a whole bunch of folks taking part to showcase their talents. There are two important rules. One, competitors must be renowned fighters. We want those with real martial arts ability, not just people taking part for the fun of it. So, you've got nothing to worry about there. I don't think there's anyone out there who hasn't heard of you. ไม่บอกไม่ต้องชมเจ๊ผมบอกเลยเอาพุจมาผมเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังทุกแท่แวดสุด Two, you can't take part if you've got a vision. ๆไม่เรียกแท่แวด Otherwise, นะเรียก things แท่ get แว a ด little one-sided. You must be feeling confident, but you might want to watch out. There are a few crouching tigers and hidden dragons lurking around in Liyue. And with Liyue's savior taking part in the tournament, now that's gonna turn a few heads. I think we can expect a healthy turnout this time. But we didn't come here to take part in a martial arts tournament. Well, before you dismiss the idea completely, you might be interested to hear that the prize this time round is particularly sought after. ของรางวัลถ้าผมพอใจคือได้เป็นคาสึฮะ1 ตัวผม Get จะพอใจเลย this. It's a masterless vision. Supplied by myself, as a matter of fact. If the tournament champion can reawaken that vision, it belongs to them. ดังว่าหรือว่าลูมีนนักผจญภัยเราเนี่ยมันคือโคนันหรือเปล่าไปที่ไหนเกิดเรื่องที่นั่นตลอด Is there really such thing as a masterless vision? When a vision bearer dies, the light in their vision will fade away. But the shell that housed that light remains. As for whether this shell has any practical application, well, this remains to be seen. But my intuition tells me that while it remains in the world, it may just be possible for someone else to inherit it. Yep, and the way I see it, a vision is a badge of recognition from the gods. So if anyone's able to rekindle it, it's gotta be an individual of exceptional strength and talent. Organizing the clash is my way of uncovering hidden talents. And hopefully this time, getting a vision to glow again. So if you don't have a vision, this is the perfect opportunity to get your hands on one of your very own. บอกตามตรงผมไม่สนใจผมจะสนใจแค่วิธีไปอินาซึมะครับเจ Inazuma, fighting in some tournament. กฎการช้าก่อนอย่าเพิ่งมาเป็นกฎการพูดคุยตอนนี้ลูกอย่าเพิ่งทำเป็นเรื่องผีลูก Want ใจเย็น to go there? แน่นอนครับสิฮะอยากไปอินาซึมะ Why didn't สุ you ด say so? Inazuma, no sweat. In that case, if you win the tournament, I'll give you a choice. Masterless vision, or a ticket to Inazuma aboard the Alcor. Up to you. ๆโอเคได้เจผมพร้อมจะชนะทุกคนทั้งนั้น Tournament. What's wrong with that? The more talent we have, the better the tournament will be.
I couldn't let a competitor like you fall through the net. จีผมอยากไปเลยผมขี้เกียจแข่ง Looks like we pretty much have to do this tournament if we want to get to ไม่บิว Inazuma, เราจะหนีไปตอน4 ทุ่มครึ่งเราจะไม่อยู่ถึงตอนเที่ยงคืนแน่นอน Great. แต่ก็เนี่ย Then let's get you ลอง signed เข้า up. เวทีก่อนเจ้เบยก็ Head ได้ to the tournament arena in Guyun Stone Forest. Kazuha and I will be over soon. Seems like it will only be a matter of time before the answer is revealed. โอเคไหนให้ผมไปที่ไหนว่ามาไปลานประลองโอ้ยโหวิ่งเอาก็ได้วะว่าจะให้วาร์ปไปซะหน่อยโถขี้เกียจเดินเหมือนกันนะเสื้อมาโดดไปทันไปลุกวิ่งเข้าไปจำเอาพี่จะให้ผมประลองแบบไหนว่ามาเฮ้ยไม่เปิดของไอ้เก็บโอ้มานี่มานี่ขอบคุณครับเรื่องขึ้นนะครับช้าก่อนเดี๋ยวใจเย็นลูกอย่าเพิ่งไปรวมหัวกับเขาใจเย็นออกมาจากการหาหาอะไรตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวนี้ออกมาทั้งคู่เลยจิกทั้งคู่ออกมาพร้อมกันเราจะไม่เล่าเรื่องผีกันในช่องแต่เราเล่าแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้โดนสิขอบคุณครับ Glad there weren't any poisonous ไหน mushrooms น้องซิน inside. ลี่มันนี่สิไปเลยลูกไปหาหีบกันเถอะเฮ้ยเดี๋ยวพาโกบ้าไปทำสิ่งที่มันถนัดที่สุดดีกว่าไปโกบ้าทำสิ่งที่แกถนัดที่สุดซะนั่นก็คือโอเคยังทำได้อยู่ดีมากปกติโกบ้ามันจะต้องพ่นวืดสิ Nice and spicy. โอเคขอโทษที่ชมมันไม่น่าเลย Out of the frying pan, into the fire. 2 อันแล้วอันที่3อยู่นี่แล้วอันที่4อยู่โอเคอยู่ข้างบน Goba, get them. พ่นให้โดนนะลูกได้ไม่โดนแบบนี้ก็ได้เปลี่ยนตัวก็ได้ Outrider Amber, reporting. เชื่อมั่นในแอมเบอร์ครั้งตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ยโอ้ยชิดไปก็ไม่ได้อีกไปรู้งี้เชื่อมั่นในแอมเบอร์ตั้งแต่แรกกันเอาหีบมาครับ Another target tracked down by Outrider Amber. แล้วก็เปลี่ยนเป็นเซงหลิงต่อมานี่ลูก I can't wait any. ไป Before we sign up, let's see who the other competitors are. เรียนรู้ความสามารถของ Later ผู้เข้า said แข่ง that ขัน they had to be renowned fighters. Who will we be up against? ตีมือ2 คนนี้พร้อมกัน Hello? Are you here to compete in the Crux Clash? You bet I am. Have you put your names down yet? ยังครับพี่ Well, I'd have a look at the entrance criteria if I were you. เดี๋ยวนะคน They don't พก allow ทัวร์ just anyone to take part. The Clash is a comprehensive test of fighting ability. Anyone who turns up for show over skill is gonna get their butt handed to them. Nobody wants to see that, right? เราจะพกถั่วไปทำไมกัน Yeah, we heard a rule about that. So, เดี๋ยวแล้วอะไรคือการบ้านใส่ท้องลูกเดี๋ยว are ใจ you เย็น a renowned fighter? Me? Only a former runner-up in the Chihu Rock Freestyle Combat Summit. Oh yeah. การประลองอิสระงั้นเหรอ Also, that doesn't sound like the most official tournament out การประลอง there. อิสระละ
เอามาวัดอันดับไม่ได้หรอกนะไหนรู้ไหม What? You. Nonsense. Have you been living under a rock? It's been going on for years. There were plenty of competitors when I took part. ดูหน้าพี่แกขิงดิ Not to mention, I've helped the Millilith catch treasure hoarders before. There were 2 of them trying to escape. I soon sorted them out. จัดการโจร2 คนที่พยายามหลบหนีแหม They tried to sneak ก็แค่ past โจ me under the ร cover of darkness. They didn't know what hit them. I planted a left hook on the skinnier one's face and sent him flying. Then, the big guy pulled out a knife. I stood my ground, of course. A roundhouse kick sent the blade hurtling into a beam above us. เอาแบบประชันด้วยกัน I told you. Unarmed, outnumbered 2 to 1, but I still got the upper hand. I'm not saying I came out completely unscathed, of course, but the fact remains that I did manage to subdue the both of them and hand them over to the Millilith. I received quite the commendation. หรือพี่จะสู้กับเจ๊เฉินเหอเหรอ ไม่มีทาง But for us, even 4 or 5 treasure hoarders at a time is all in a day's work. Alright, we're gonna keep looking around. ไปหา I'll คุณเอ see ดี you ก in ว่า the พี่คน arena, นี้อวย but คน I นี้ don't อวย plan ตัวเอ on งเหลือเกิน listening to a pair of children anytime soon. ไหนคนต่อไปใครเอ่ยพี่ก่อนก็ได้ไป Hi there. Are you Sorry, here Cap. for the Crux Clash too? พี่ก็มาเข้ากันไปรองอย่างนั้นเหรอ That's right. Nothing beats real-life combat for honing your skills. That's what our master taught us. But this tournament is more than just a chance to put training into practice. It's also a chance for us to obtain the masterless vision. พอมาไอ้นี่อยากได้วิชั่น Exactly. โอเค With a vision, we'd quickly become our master's top students. This master of yours must be pretty incredible, huh? Are they someone famous? Famous? He's the founder of the Lingshan clan, and his skills are unparalleled. Liang and I are both proud disciples of his. แน่นอนว่าเจ้าของช่องแบบเรานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน You probably wouldn't have heard of it. It was founded quite recently. โอ้ The ก่อตั้ง clan ได้ไม่ is นาน nowhere near as famous as the master himself anyway. ก่อตั้งได้ไม่นานแต่พี่2 คนโคตรมั่น He's got to be a grand master or something. He's created many different styles of kung fu, and countless other clans have borrowed extensively from him. แต่สำหรับพี่เพิ่งตั้งนะ To the Lingshan clan, he teaches a special technique known as force dispersal. Force dispersal? It's a type of breathing exercise where you can train yourself to harness the energy around you and neutralize attacks without moving an inch. For example, our master can use it to alter the path of an attacking fist, or change the direction of an incoming stone, all without breaking a sweat. พี่ One time, he sent a challenger flying into the air without lifting a finger. อันนี้ไม่ใช่เทศกาลของการประลองละอันนี้มันเทศกาลขิงไม่ใช่ชาติแต่ละคน It sure is, but it's extremely difficult to cultivate this ability. We've been training for ages and we're still getting to grips with the very basics. There's no way we could use it proficiently yet. We're clearly not that naturally gifted, or we would have at least gotten the gist by now. If we don't start making progress soon, we'll probably run out of money to pay the tuition fees and still have nothing to show for all our training. There's a tuition fee? ขิงกันไปขิงกันมาไม่ดูนะ Of ฟรี course. ทูเพย์มันจะได้ This อะไร is a ดีๆเสมอ grandmaster we're talking about และ here. พวก He เปทู doesn't วิน have อย่า time ง to เรานั้น waste. But here we are, having trained under him directly all this time without even a hint of improvement. Master is getting สัมผัสได้เลยว่าจะเกลื increasingly อ impatient with us. ฉี่ต้องออกแบบกลางไลฟ์แล้วแบบคนต้องมาดูฉี่แล้วหรือเปล่า Recently, though, we heard that a vision bearer joined the Guhua clan and made pretty much instant progress in their training. So, if we can get our hands on a vision too, maybe we can finally make our master proud. วิชั่นอะไม่ได้ช่วยเรื่องการต่อสู้หรอก Well, นะ we have to try something new. Otherwise, we're stuck in the same situation. ช้าก่อน อย่าหลุดเลทออกมาลูก ไม่เอา Exactly. It can't hurt to try. And if it Oh, turns out it does Alaka. work, the Lingshan clan will go down in history. Folks will come from far and wide. Heck, we could even become the dominant martial arts clan in all of Liyue. See you in the arena.
เคเจอกันในอารีนาครับพี่คนสุดท้ายหน้าตัวประกอบไปอีกละเจนชินลูกโมเดลเดิมแค่เปลี่ยนชุด Hey, youngster. Are you here for the Crux Clash too? ไอ้ชายไม่เป็นไรหรอกชายทิ้งไปก่อนไม่เอาแล้วพอแล้วค่อยเอาชายอ่ะเก็บไว้ค่อยเล่น If so, seems I found myself another new adversary. แต่พี่เก๊กก้าเลยคนเนี้ย So you're also here for the tournament? You better believe it. I wouldn't be here if I didn't think I could walk away as a champion. For me, หน้าโคตรตัวร้าย obtaining เลย a vision is the final and most important piece in the puzzle that is my life. นี่เลยอยากเป็นฮีโร่ No. It's not about what I want to do. This is about who I want to be. I am looking to become a perfect person. แกอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แกน่ะรู้ไหมว่าคนที่สมบูรณ์แบบไม่มีจริงหรอกเฮ้อเดี๋ยวดูมันเก๊กดูมันอยากจะเดินเข้าไปเบิร์ดกระโหลกทุกที I know how that sounds, but let me explain. I've lived a successful life so far without any setbacks. ปกติต้องนอนซมอยู่ที่อินเนซุมะไม่ใช่เหรอลูกมาทำอะไรตรงนี้อะลูก I've passed every exam I've ever taken, enjoyed numerous successful business ventures, and seemed to get on with just about everyone socially. In most people's eyes, I am already the very embodiment of the perfect person. Though, of course, I'd never let the praise get to my head. I know I haven't reached perfection yet, because there's one thing I'm still missing. พี่ขาดอะไรพี่ขาดวิชั่นนั่นไงก็เทไปเลือกพี่ไงก็พี่แบบขิงขนาดนี้ใครเขาจะชอบโอ้ You have so much self-confidence. That's not important. I have a contact in the Crux fleet who was happy to vouch for me. So they very kindly made special arrangements on my behalf. อยากจะซัดพี่เขาคนแรกมากเลย I've also brought along a bit of an entourage for moral support. It's such a blessing, really, to have so many good friends in my neighborhood. อีนี่ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งเชียร์ยังไม่สู้นี่ก็เชียร์จังเลย Of course, I also put in a few good days' practice, concentrating mostly on rare and esoteric styles of kung fu. As a high achiever by nature, I'm confident I've done enough to guarantee my victory in this tournament. โอ้โหเก๊กแบบนี้ขอด่าเอาทีได้ไหม You don't mince your words, do you? The arena will be the judge. เป็นแค่ตัวประกอบแท้ Now then, ๆมันจะขิงใส่ you เรา don't ได้ mind? I need to finish my pre-competition routine. It's not too long now before you'll get to see me in action. ได้เลยพี่ผมจะรอดูพี่แพ้ไม่รอดูพี่ชนะหรอกขนาดเนี้ยขิงเก่ง Cap, we're up against an inflated ego, some gullible guys paying way too much for their kung fu classes, and another guy who's just really average. Chinksa Village arm wrestling champion, huh? All right, you're signed up. โดดหน้าผาเดี๋ยวอะไรคือการเอาไปโดดหน้าผาตายหลายรอบเพื่อลูกเก็บ achievement ใช่ไหมลูกโถ Next, please. What's your name? ข้าชื่อของข้าคืออาบุจามะ Aren't you? ใช่ข้าคือคนนั้นแหละ Did I hear คน that นั้น right? คนนั้นน่ะ Is it ก็อาบุจามะไงก็แค่อาบุจามะลูกจะตกใจอะไรขนาดนั้น Are they a vision bearer though? Why are they trying to enter the clash? ก็พี่เห็นวิชั่นไหม I have to ask. เราไม่มีวิชั่น Aren't you the traveler that helped Liyue fight off that ancient god? ตอบแบบหน้าตายใส่ไปหน้านิ่ง It's really her! the one that spoke with Lady Kuching at the rite of parting? Oh, I wonder if I can get her autograph later. ๆอยู่ I ดีๆ trust ก็เดิน you're ขอลาย aware เซ็น that only those without visions can enter the tournament? Really? ผมไม่มีวิชั่นครับ But from what I've heard, the things you're capable of in combat are nothing short of extraordinary. You walk into the most dangerous situations imaginable, face off against all sorts of monsters, even the Fatui, and always come out on top. โคตรอวยเลยอวยจัดแบบ Yep, she still doesn't have a vision though. See for yourself. My apologies. I didn't mean to be rude. I'm sure a great hero like yourself would have no reason to lie. Now,
Could I ask you to ช่วย provide a บอก few เกี่ยวกับ claims ผล to งาน fame? ที่สร้างชื่อให้เราหน่อยงั้นเหรอ It's just a formality for you, of course, but I have to make a record of competitors' achievements as part of the sign-up process. So far, I've got defeated the ancient god Osile, so that's one. Do you have any others? เคยช่วยดาวลินอัศวินเกี่ยวอ่ะกินขิง Also a dragon too. Put down battle with storm terror. เดี๋ยวนะ Whoa. บอกว่า ไอ้เชี่ยเดี๋ยวขอโทษนะแป๊บนึงเลยแต่ผมเข้าที่ไปหาว่ามันบอกว่าดิเมื่อเราทำให้กินดูสุดแล้วผ่าน100 รอบไม่งานรีวิวมาบ้านมันเพื่อนลุงจะกระโดดทำไม100 รอบแต่จำหนึ่งนะวินโดว์ปินสกรีนขอเก็บภาพนี้ไปก่อนมีมเอาไว้ตั้งปกไปนี่แหละปกเกนชินที่เราจะใช้กันเริ่ม Might as well declare her the champion already. ขิงเข้าไปขิง I ต่อ wonder if it's too late to withdraw. ปกคลิปนี่แหละปกคลิปเรามีมไปเริ่ม Okay, that's plenty. Actually, this is the most dazzling track record I've ever seen. ทำไมเราจะใจตรงกันกันไม่ได้ล่ะโถในที่สุดเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่ไลฟ์นะบอกก่อนนะพรุ่งนี้ไม่ไลฟ์พรุ่งนี้จะหนีไปทำปกกับทำตารางลงคลิปและตารางไลฟ์ใจสั่นเมื่อกี้ตัวทำผิดโถลูกจะกินกาแฟทำไม Right. แต่พรุ่งนี้ Your registration ก is ดไลฟ์ complete. เราจะหนีไปทำปก Now, คลิป a brief word ป about ก the ไลฟ์ปก prize. คลิปปกอะไรหมด A great hero such as yourself can surely only be here for one thing: to win the tournament and โอ้ claim the grand ใจ prize. เย็นลูก Namely, พี่เรนโตะคุง a vision. พี่เรนโตะซิมลูกผมยังไม่พร้อมจะทำลิงก์โดเนทตอนนี้ ผมยังสมัคร PayPal ไม่ได้นะบัญชีกสิกรก่อนไหมแปะ QR Code ก่อนได้ไหมเอามาเพิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นนับหนึ่งนะเดี๋ยวในเมื่อบอกเอาในเมื่อบอกเอา QR Code ผมจัดให้รอผมแป๊บเอ้ยเดี๋ยวนะนี่เลยเราแปะกันอย่างนี้เลยได้เลยเนาะ Oh, we're not here for that. We're here because Khổ vel Captain Pep. Beto promised to take us to Inazuma if we win the tournament. บันทึกรูปภาพจากนั้นแอดไม่ใช่อิมเมจเราไปหารูปในดาวน์โหลดของเรากันเฮ้ยโน้แป๊บหนึ่งนะ เราโหลดอันหนึ่งนะบันทึกรูปไม่สามารถบันทึกบันทึกรูปไม่สามารถบันทึกรูปได้อะไรวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะเราจะทำตัวเสียเวลาด้วยการเข้า Photoshop ตอนนี้เลย เดี๋ยววาดปกคลิปไม่ได้ลูกเราจะวาดปกคลิปไม่ได้นี่เลยปิดแบ็คกราวด์แล้วก็ไฟล์ภาพใน Discord copy มาวางไปเลย
แล้วเราก็โนโปรแกรมค้างลาก่อนลาก่อนเราเป็นเชี่ยนี่สินะการทำอะไรรีบcopy ไปก่อนลงทุนจัดบอกเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฉันเซฟ export as png export นี่เลย add image 2หารูปอยู่ในนี่ไปเท่านี้ใครจะโดเนทเราไปนี่เลยเท่านี้พวกคุณก็สามารถสแกน QR และส่งมาให้เราพร้อมข้อความเราพร้อมจะอ่านข้อความของคุณทุกเมื่อไหนขอดูสิเอ้ยแป๊บหนึ่งนะผมลืมโอเคtransition ให้ละ There's another prize too? Oh, first I've heard of it. ยินดีต้อนรับกับครับคุณชาเขียวเอ้ยเดี๋ยว Resident Evil จะขึ้นไม่ได้ลูกคนละเกม Beto must have upped the stakes this เฮ้ย time ผม to ไม่มีทุก attract วันนี้ top ไม่เป็นไร talent. ตั้งไว้เฉยๆได้ไม่ต้องโดเนทจริงก็ได้ลูกเก็บตังค์ไว้ก่อน Why เก็บตังค์ would ไว้ก่อน anyone want to go somewhere as dangerous as Inazuma? ปัญหาคือตั้งจริงด้วยนะกราบขอบคุณพี่ซิมมากเลยพี่ถ้าพี่ให้ผมจริงอ่ะ I see. ผมพร้อมจะแบบ I take it you discussed your terms with Beto in advance then. ก้มกราบที่แท้อย่างนี้ตกลงกันเนี่ยเห็นได้ยินไปตัวเลยนะแค่ไม่ได้สนใจ Well, I'm sure a great hero พี่ has ซิม an ครับพี่ important ผม reason for being กราบ here. ขอบคุณพี่ครับผมกราบเทบเท้าเดี๋ยวมามีเบอร์เจ้าของช่องไม่คือเบอร์ที่มีอ่ะ Anyway, the qualifying rounds are about to begin. ไม่ได้สมัครทูมันนี่ไว้คือทูมันนี่ไม่ได้สมัครไว้จริงๆอันนี้เอาเป็นว่าเราคนเดียวกันจะเริ่มขึ้นแล้วคุณเตรียมตัวปรึกษากลยุทธ์ตัว Hey, so ได้ครับ Simon's ผม thinking พร้อม about จะ that whole no ตบเรียง vision ตัวเลย bearers rule in this tournament. เบอร์เจ้าของช่องเท่ากับเบอร์เจ้าของช่องเท่ากับเบอร์เจ้าของช่องเท่ากับของมัทุรดาใช่ไหมครับลูก Even though you don't have a vision, most people in Teyvat think that you can't manipulate the elements without one. แป๊บหนึ่งนะคลิปไลฟ์นี้มั่วๆหน่อยนะทำใจเราเอาไปไว้สักมุมซ้ายล่างละกันเดี๋ยวทุกคนลูกทั้งคู่เลยอย่าเพิ่งโทรหา191กันเรา You probably shouldn't use your เรายังไม่พร้อมโดนรวบตอน elemental นี้แหละ abilities during the tournament. You know, just to avoid any misunderstandings. In any case, looking at the competition, it should still be pretty easy for you to win, even without using any ล็อก elements. เอา right? อีเมลเดี๋ยวไปล็อกเอาหมายถึงล็อกเอาอีเมลไหนอีเมลไก่โอ่งใช่ไหมลูกครับผมเข้าใจแล้ว It's showtime. You got this. พี่คอยดูไปมอนคอยดูการ You ประ seem ลอง like ของ you're เรา raring to go. Are you ready to compete? Good. จะไม่มี Then ใครได้ please ชนะ follow me เรา into เด็ด the ขาด arena. ผมพร้อมประลองแล้วมา
เดี๋ยวจะล็อกเอาท์ทำไมลูกช้าก่อน Seems like you've got a โอ้โห pretty good chance of winning แต่ this เจอ thing. ตัวแรก Our ก็อี next ขี้ competitor ขิง is มาเลย seen by many as the favorite to win this tournament. Her first bout begins now. เฮ้ยเดี๋ยวนะ Let's go sign up. ซับบักเอาแล้ว You're the hero they're talking about? มานี่มาลูก How มา am I supposed to win now? โอ้โหตีแบบแล้วดูเขาใช้หมัดเรา What a strange โอ้ guy. แล้วท่าตายแบบ So confident to begin with. Well, ท่าตาย now ได้ that คี we've กี้ won, มากเลยอะ let's go and see Beto. She'll probably have something to say to us. ไหนเบโตมีอะไรจะพูดกับผมเหรอชมผมใช่ไหมล่ะที่ผมทำได้แหละมา I knew I wouldn't regret introducing you as the favorite. So, what do you think, Kazuha? She totally dominated that guy and did it with style, too. แน่นอน Impressive. เขาใช้หมัดเราใช้ดาบ But I also โคตรยุติ observed ธรรม our favorite exercise some restraint, as if to protect the opponent from serious harm. Well, I fought my fair share of battles, both big and small. And I say, after the show she put on just now, she's more than convinced me of her ability. So come on. จริงๆแล้วน่ะ We all know you've got a wide vocabulary in there. เบโต Can't you spare a word or two to congratulate our up-and-coming champion? อาพุจามะของเราน่ะเขาคือราชาโจรสลัดไงล่ะ All right. Let me think how to aptly phrase these words of praise. คิดนานดู You fought มึง well. All right แค่นี้ then. คาซึฮะ I แก was ให้ thinking your คำชม inner แค่นี้เหรอ poet might want to ขอแบบ join in the fun, but ดีต่อใจกว่า I นี้ใช่ไหม guess I shouldn't put you on the spot like that. เนี่ยนึกว่าจะแต่งกวีให้ซะหน่อยโอ้โหเสียใจอะคาซึฮะลองละ You know, a lot of competitors came to me saying how surprised they were that Liua's hero was entering the tournament. And since you signed up, we've had many others do the same, with more than a few top-tier fighters among them. I'm sure lots of them are here to find out how they stack up against you. เดี๋ยวลูกเดี๋ยวหมายความว่ายังไงเดี๋ยวอันนี้คืออันนี้รอเจอแล้วกันทั้งนั้นว่าเป็นอะไรแต่ตอนนี้คนที่มาสมัครเพิ่มมาขึ้นมากด้วยซึ่งในบรรดาผู้สมัครนั้นมีคนที่มีฝีมือไม่น้อยฉันว่าหลายๆคนคงอยากจะวัดกับเธอน่ะดูแล้วใหม่อะ Well, since everyone sees you as the one to beat, I figure I should start treating you that way ฉั too. นคิดว่าฉันควรปฏิบัติต่อให้เธอสมควรตัวเต็งในการชิงแชมป์ครั้งนี้แล้วไม่ใช่ก่อนชาเขียวเดี๋ยวเรารอทำเซตระบบให้มันมีแจ้งเตือนให้ได้ก่อนตอนนี้บอกตรงๆว่ายังเซตระบบให้มีแจ้งเตือนไม่ได้เลยตอนนี้คือไลฟ์ใน OBS อีกนิดวันอาทิตย์ไม่ใช่ดิวันจันทร์เดี๋ยวจะลองมาไลฟ์กับSteam Lab กันดูเดี๋ยวลองตั้งค่าให้มันแบบส่งอะไรแล้วมันแจ้งเตือนขึ้นจอดูอยากทำอย่างนั้นดูอันนี้มัน For one โล่งไป thing, we don't want you wasting all your energy in the early rounds fighting people who are well below your level. ทั่วไป Not to mention, you must be itching to fight someone in your league too, right? So, เพราะฉะ I'm นั้น putting you straight through ฉั to น the ได้ผ่าน semifinals. สู่รอบชิงชนะเลิศแล้วก็เจ้ขนาดนี้เจ้ผมชนะเลยเถอะเพราะผมจะแข็งแกร่งสุด Seems like a crazy system if we just skip straight to the semifinals. This is how Captain Beto works. You won't persuade her otherwise. ได้เลยเดี๋ยวจะทำเสียงตกใจให้อย่างดีเดี๋ยววันพรุ่งนี้ขอหายตัวไปจัดการเซตระบบให้เรียบร้อย Besides, at your level, you would have made it to the semifinals anyway. To be fair, Paimon was thinking that too. All right, I'm gonna watch some more of the tournament. If there's any potential contenders for you out there, I want to know who they are and what they're about. เสียงอะไรลูกตอบมาเลย We're finally here, folks. The real show is about to begin. งานคุมเสียงไม่หมด เอาจริงเหรอให้เปิดให้ไหมเดี๋ยวให้เปิดให้ไหมบอกมาก่อนว่าให้เปิดให้ไหมเดี๋ยวเปิดในไลฟ์เลย
ในที่สุดก็มาแล้วการดูที่แท้จริงกำลังเริ่มขึ้นมาไหนดูซิเป็นยังไง The captain seems to ได้ have ได้ high ได้ hopes for this tournament. ยังอยู่กันใช่ไหม I have not seen แต่ตอน her เนี้ย so ยังอยู่กันทุกคน excited ใช่ไหม in quite some time. บิวยังอยู่ใช่ไหมชาเขียวยังอยู่ใช่ไหมถ้าอยู่เดี๋ยวไปเปิด Your opponent has fought many rounds to get to the semifinals. This makes him a seasoned warrior. ไม่อยู่เดี๋ยวลูกไปอยู่ไปงั้นเราไปเปิดงานเราไปเถอะงานของเราอยู่ในนี้อันไหนวะรอ NK นี่ไงอย่าพึ่งอย่ามาครั้งหนึ่งเป็นการทำโมชั่นแบบเผาๆน่าจะฉากนี้มั้งเกเทลก็ดังตึ้งเสียงโดเนทแล้วเสียงนี้แหละขอร้องพ่อลูกพ่อเปิดแค่นี้แหละเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราทำอะไรลงไปในงานส่งไฟนอลเราไปเราไปต่อเกนชินกันเถอะไป You may well be stronger than him, but this should not give you cause to lower your guard. แน่นอนผมน่ะจะ Very ไม่ประมาท well. อยู่แล้ว Show me that you are ready to push through the storm that lies ahead. All right, that's enough chit-chat for now. The audience ตาม is ตัวก็ waiting. ไม่ Go find the crew member that signed you up. She'll take you into ถ้า the ถามว่า arena. เสียงกรีดเมื่อกี้เสียงใครก็ไปแสดงตัวลูกแสดงตัวออกมาว่าใครกรีดออกมาเมื่อกี้ดูเสียงกรีดที่เปิดให้อะก็มีอะเราอยู่ดีๆเราก็กลายเป็นฆาตกร Semifinals is new to the Crux Clash, but he has quickly become the dark เจ้าของ horse of ช่อง the ไม่โดน tournament. จับ แต่คนทำเสียงอาจจะโดนจับแทนยังไงล่ะ คนเม้นโดนเองเดี๋ยวไม่ถ้าคนจะโดนก็คือโดนเจ้าของช่องนี่แหละแม่ผู้ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศของคุณเป็นผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่ซึ่งเป็นม้ามืดในการแข่งขันครั้งนี้ I do not doubt your abilities, but I would suggest that you make sure you จะ are ไม่ใส่ fully ความพลาดข prepared องคุณ before เล you ย begin. แต่ว่าคุณจะเตรียมตัวพร้อมอย่างเต็มที่นะแน่นอนครับผม Relax. My girl's at the top of her game. She ain't gonna lose. ใช่ไปม่อน Follow me. เราเนี่ยแหละคนที่ไม่มีทางแพ้แต่ปัญหา At last, the moment we've all been waiting for. The โอ้ย semifinals โอ้ย have มันวิ่งเป็น begun. มันวิ่งเป็น Who's it gonna be this Wait, time? The hero or the dark horse? อย่าต่อยผมอย่า I don't care about the pride. You're a strong opponent. That's what I'm here for. แน่ใจเหรอว่าคู่ต่อสู้นี้คู่ควรน่ะดาร์คฮีโร่เป็นดีลุกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยอีซี่เมื่ออยู่ต่อหน้าอบุจมะอย่างเรานั้นพี่ I'm เพิ่มเสียง sweating all over. It's a good feeling. ผมยินดีสะดุ้งเลยขยี้ไทยโอเคได้ยังเสียงไมค์ตอนนี้ได้ยังอัลโหลเทส1 2 3 4จุให้เบาบอกเด้อพร้อมยังโยเสียงไมค์ได้ยัง ได้แล้วแหละโอเคครับงั้นจะคงเสียงนี้ไว้แล้วกันทัดไลฟ์จำขีดไปเดี๋ยวหาอะไรมามาร์กไว้หนึ่งโอเคเรียบร้อย Congratulations. I was beaten by the best. I need to train harder. อ๋อไม่แน่งั้นก็สู้ๆนะลูก ก่อนที่แกจะชนะจะได้แกต้องไปฝึกฝนมาก่อน แต่คุณก็มีศักยภาพพอแล้วนะชมกันหน่อย I was a little worried. If you had a vision, you'd definitely be one of the strongest around. โอเคได้ I wanted a vision once. อ่า When I was a kid. โอเค People said that if you're strong enough,
you'll have your chance to get one. ไม่เดี๋ยวเราต้องเซตระบบอีกเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีไลฟ์เทสมั่งช่วงน่าจะไลฟ์เทสเรื่อยๆพวกเนี้ยแต่ไม่ใช่ไลฟ์จริงแบบไลฟ์เทสเสร็จลบเทสเสร็จลบ I lost interest eventually. เราต้องปรับอีกเยอะ Can't depend on a vision like you can your own body. I've fought and won against vision bearers before. The power they have was given to them by the gods. I don't envy it. ลุงแข็งแกร่งลุงสามารถชนะคนที่มีวิชั่นได้งั้นเหรอลุงแข็งแกร่งเกินไป Huh? You mean you didn't sign up to try and get your hands on that masterless vision? นี่ลุงมาเพื่อวิวาทใช่ไหมเนี่ยลุงโธ่ No, I didn't. I only wanted to pit myself against other fighters and see who was the strongest. Only in defeat can you understand your weaknesses and learn from them. So I'm pleased with today's outcome. I don't often have the pleasure of experiencing defeat. ดึง FBI open up ว้าลุงแกโดนแน่แกต่อยเด็กอายุ16แล้วแกภูมิใจอย่างนั้นเหรอนี่มันโลกอะไรเนี่ยผู้ใหญ่ตบเด็กแล้วมีพลังใช่ไม่ได้ลุง Wow! Now that's true strength talking. If you have the chance in the future, please come and spar with me again. I will be stronger next time. เราจะได้เจอลุงเขาอีกไหมลุงเขาไม่ใช่หายตัวไปแล้วหายไปเลยเนาะคงไม่ได้ไปแล้วไปเลยหรอกเนาะ By the way, do you know who else made it into the finals? Is it gonna be someone even tougher than you? Whether they'll be as tough as me, I จริง don't กว่าไหม know. ไม่ But รู้ what I have heard is that they're เขาไหว extremely quick. ศัตรูแบบไหนก็ได้ So don't เก่ง get แค่ too ไหนก็ได้ cocky. แต่ขอเอาไม่ไหวฉีก็อายุเป็น100 ปีอยู่นะไม่นับว่าเด็กได้ไหมไม่นับว่าเด็กดีกว่าอายุขนาดนั้น Maybe we should ask around, see what we can find out about our opponent in the final round. นี่น่ะเหรอ Paimon thinks we might คู่ need ชิง to เรา up our game a little. ไหนคุยกับเขาสิ It's you! I watched your match. What a stunning performance. I myself was eliminated in the third round. อ๋อลุงถูกปัดตกนึกว่าลุงแบบเป็น If only I could คน have ที่จะมาต่อยกับ advanced เรา one more round. Maybe next time, huh? By the way, do you happen to know who else advanced to the final round? Why, yes. He's the same one who defeated me. He is a formidable เพื่อน opponent, ที่ได้บอกไว้ quick on his feet and ฉัน swift เก to ลียด take การ advantage ว่อง of his ไวใน opponent's เกมนี้ missteps. มันเร็วจนน่ารำคาญ I faltered for but a brief moment, but before I knew it, he had me on the floor. เปิดมาเป็นฟาทุยก็หาอยู่นะแต่ว่า Given my stature, I have no fear of squaring off with physically strong opponents. But faced with a nimble, agile opponent such as him, I found myself completely out of my league. Still, I'm sure he'll be no match for you. เฮ้ยมีการชมเราด้วยขอบคุณครับบอกแล้วเรามันเก่งเอาพจมาอะไรที่1บอกเลยไหนพี่คนนี้เขาใช่ผู้ท้าชิงแล้วหรือเปล่า Well, where did the other guy go? สิพี่ He หาย tried ไป to ไหน use ละ force dispersal to deflect a punch, but instead he took it straight to the nose. There was blood all over the place. อ๋อ โอ้โหไปมอนล่างกลางคือแชมป์สินะ His opponent นี่ was เราจะได้ pretty ต่อยกับ freaked ไปมอน out อ by ย่างนั้น it. เหรอ He kept asking him, "Why didn't you dodge?" But he was pretty much out cold by that point and couldn't reply. Why don't you dodge, they ask. Because to not dodge is the very essence of Lingshan clan kung fu. It's just that he hadn't quite mastered it yet. เอาตรงๆคือถ้าพี่หลบพี่ก็ชนะได้นะดีไม่ดีอะสิพี่อะ Don't even get me started. I spent all my energy helping him get from here to the boat to take him back to the harbor. But by the time I got back, my scheduled match time had already passed and I had to forfeit. โอ้โหเอาเวลาไปแบกพี่ตัวเองเอาเวลาไปแบกสิพี่จนไม่ได้ต่อยดีละไม่งั้นแกไม่รอดแน่ Sorry, I shouldn't be complaining in front of you like this. I'm afraid I'm still a bit out of sorts at the moment, so I probably won't be able to help you with whatever you were here to ask me about. Oh, all right then. Hope your buddy makes a swift recovery. Hang in there. เฮ้ยแต่ไปมอนมัน Thanks. ก็ I'll นิสัย do ดี my อยู่นะมัน best. ดูชมดูอวยพรคนเข้าไปทั่วเลย We still haven't got any useful information yet. ไหนเจ๊เบยมีอะไรเกี่ยว
คู่ชิงของ Gave เรา an แบบ outstanding performance. Truly commendable. I could sense that you're not familiar with bouts of this kind, and it could have cost you the match. But you were quick to adapt and managed to claim victory over your opponent. เฉียบมาก That is a most invaluable skill. มองขาดมากเฉียบมาก In fact, I เริ่ม discerned this not from what I saw, but what I heard. The ground beneath your feet and the pattern of your breathing. But it is nothing remarkable, for I discerned nothing more than Captain Beto did. He's right. But in my case, I was purely relying on previous experience. I guess not using your elemental powers must be quite new for you, huh? ใช่แล้วเจ๊ We wanted to มัน ask ประสบการณ์ที่แปลก who ใหม่ our สำหรับผม opponent will be in the เพ final ราะผมไม่ได้ round. ใช้พลังธาตุเลยไง Do ล่ะ you think they'll be stronger than the one we faced in the semifinals? Not exactly. Contenders that reach the finals aren't necessarily stronger. They tend to have something unique about their style. อะไรก็ได้ As ที่ for ไม่เร็ the ว guy กว่า you'll be facing, his skill lies in his speed, and he has superior form. It's also obvious that he's seen his fair share of battles. ได้โปรด What's the ครับ matter? อะไรก็ได้ครับพี่ที่ไม่เร็ Worried ว that you've bitten off more than you can chew this time? การไป If that นั is ส the มา case, สำคัญ then มาก I นะพี่ have a proposal ผม for ยังไง you. ผมก็ต้องชนะ Let's go somewhere a little quieter, shall we? I haven't properly introduced myself yet. In the land of Inazuma, I was a wandering samurai. พี่ซามูไรพเนจ We ร could tell that from your getup. But at the same time, when you talk, you don't really sound like someone who's used to waving a sword around. แต่ใช่การพูดการสื่อสาร It แบบ is true that I am ไม่มีความ versed เป็นซามู both ไร in literary โคตรจะ and นักกวี martial traditions. But on the straggling path of a wandering samurai, is there harm in acquiring a surplus skill? I do not mean to flaunt my martial prowess, but I myself have witnessed reputable fighters hailing from across the lands. I do possess some knowledge regarding your opponent's particular skill set. Given your talents, a few hints from me will be all that's necessary to bring your opponent down. Hang on. Don't you think you're bending the rules a bit there? เฮ้ยเจ๊เบยแค่บอก Gathering คลิปมันไม่ได้ intelligence is an essential part of มัน any ไม่ได้ผิดก duel. ติกา You must know your enemy. Besides, our favorite here has fought many battles on their journey from Mondstadt. Such impressive feats require more than just bravery alone. ฉันแข็งแกร่งไงล่ะคาซึฮะนักเดินทางของฉันแข็งแกร่งที่สุด เดี๋ยวก็โดนไลเดนตบแล้วไม่ต้องกลัว Wait a second. We never told you that we've been to Mondstadt. Does one not leave a trail when traveling through the wild? In return, nature also leaves its traces upon you. อย่ากินมาม่าเยอะนะ พยายามหายเงินพยายามแต่ถ้ากินมาม่าก็อย่าพยายามใส่อะไรเข้าไปด้วยเด้อ แต่ก็เจอกันครับ เดี๋ยวมาแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วย However, there is only so much that can be ขอให้ทำมา discerned ม่า from ปลอดภัย these traces. I sense that many things about you elude me still. These are the things I am curious to know about. Come with me. Some post-match entertainment is in order. เดี๋ยวนะ แมตช์สุดท้ายตามคาซึฮะไปที่เงียบๆแต่ก่อนตามคาซึฮะไป เราจะพิมพ์ข้อความไว้ไงดี เพิ่มแชทไว้เนาะนี่เลยเขียนว่าไปกินน้ำแป๊บจากเจ้าของช่อง I wonder when I'll be Dạ, as mai để tall bạn as làm my cái- big sister. La da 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 da.
making me so sleepy. Everyone is working super hard. We should be too. ฮัลโหลกลับมาแล้วไปหาอะไรให้บาบาร่าตบเล่นสักแป๊บได้ไหมเนี่ยมีอะไรให้บาบาร่าตบเล่นบ้างเนาะระหว่างนี้ขอรับความสำเร็จก่อนฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเงียบขอบคุณครับมีอะไรไหมยังไม่จบโอเคน่าจะครบละเงียบแล้วตอนนี้เรามีกาชาอยู่ที่102รูปกับ 1,854 โลเดี๋ยวนะลืมดูเวลาเลยว่าเหลือกี่วันเลยเวลาอีก9วัน19ชั่วโมงเราก็จะได้เปิดกาชาของอายากะกันแล้วขอให้โชคจงเข้าข้างเราได้โปรดสาธุ999เลย9 3ตัวมันต้องออกแล้วแหละNow that we're alone, let me cut to the heart of the matter. You are skilled in manipulating the elements, and not just a single element, but multiple. Is that correct? Paimon knew that you were hinting at something from the moment we met. You've known all along. That's right. If the other contenders were to catch wind of your elemental abilities, let's just say it would cause some unwanted misunderstandings. นี่สินะที่เหตุผลที่ไม่ยอมพูดอุ้ยว่าใช้พลังงานท่า If I'm not mistaken, you share these considerations given your reluctance to use elemental skills even in the heat of a match. ทำไมถึงรู้ล่ะครับ When I talk about that which I see or hear in you, สิ่งที่เห็นและสิ่ง this ที่ is ได้ยิ not น poetic symbolism ซึ่ง at ตรงมา play. ทั้งหมด I มันไม่ได้ mean เป็นเพียง these บทกวี things in the truest แต่มันคือเรื่อง sense จริงทั้งนั้น possible. โอ้โหครับแบบแกมาแนวหมอดูอีกคนนึงแล้วเหรอ Since a young age, I have been attuned to the tidings of nature. เมื่อเข้าใจเรื่อง I hear the breath of ต่าง the ๆของธรรม wind ชาติตั้งแต่เด็ก and the whispers of the ๆจนสามารถได้ยิน leaves. เสียงของลมสามารถได้ยินเสียงของสายลมไม่ได้เสียงกระซิบของใบไม้ It is things of this nature that I โค also ตรจะ hear บอกของ from ฉันลม within you. Nothing more. ซึ่งฉันได้ยินเสียงที่คล้ายกันจากตัวเธอก็เพียงเท่านั้น As crazy as all that sounds, somehow Paimon still believes you. My humble abilities are negligible เบียด compared เทียบ to กับ your เธอแล้วความสามารถของฉันยัง incredible feats. ต่ำต้อยมันจะถ่อมตน To ไปไหน think a human ไอ could ตัว5 ดาว wield ที่ the โกง elements without a vision. And not to mention your incredibly complex สิ่งมี sense, ชีวิตลึก like สิ่ง that มี of ชีวิต some ลึกลับที่มี mysterious กลิ่น being. ซับซ้อนหินไปมอนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ Hey, stop evaluating us based on our smell. It's weird. ไปมอนแก่น้ำไหม Could you perchance enlighten me as to how you managed to obtain your combined elemental abilities? แค่สัมผัสอ่ะ Extraordinary. So then, might I be so bold as to inquire how exactly it is that you learned to channel elemental energy and even wield it in combat? เอาไปมอนอยู่เคียงข้างแล้วกันจะไม่โบยอะไรให้โปรแกรมรู้เด็ดขาด Paimon just told her whatever came to mind. โอ It's เค been a long journey, and many things have happened along the way. Somehow, she just naturally learned to use the elements through it all.
โอ้โหเรียนรู้ได้เองตามธรรมชาติด้วยนะสัญชาตญาณใช่ไหมเนี่ยลูก Honestly, even Paimon doesn't understand how it all works. Perhaps such unfathomable things are the essence of the gods and the visions they grant. However, I still wish to have the honor of seeing how you wield the elements. Perhaps it may yet reveal something to me. Of course, I too shall share with you all that I've learned. That will make it a fair exchange. Now then, let's test your skills, shall we? เดี๋ยวตบกับคาซึฮะเหรอทำจริงกำจัดมอนสเตอร์โชว์พลังงานท่าได้คาซึฮะดู Let's dance. ขอคิวก่อนนะหรือว่าต้องเล่นลูมินเท่านั้นเด็กไม่รู้นะดีแล้วถ้ารอดมาม่าได้ก็ดีแล้วมาม่าเยอะมันไม่ดีแต่แน่นอนว่าเจ้าของช่องก็กินได้แต่มาม่าเจ้าของช่องที่มันได้กินได้แต่มาม่านี่ทำตัวเองเราโหครบทุกท่าเลยไหมเนี่ยไฟน้ำน้ำแข็งไฟฟ้าขาธาตุไม้โอ้นัวบอกเลยว่าฝีมือตัวละครอื่นล้วนๆคาซึฮะไม่ใช่ฝีมือเราเลยแม้แต่ตัวเดียว Your skills in battle are truly beyond reproach. Even with your opponent's speed, he shouldn't be able to overwhelm you. Your opponent is skilled at controlling his breathing and maintaining balance, which enables him to execute moves that many would find impossible. เฮ้ยเขาเรียกว่าเจ้าของช่องกินประทังชีวิตน่ะ He relies entirely on the element of surprise to defeat his opponents. บอกเลยว่าเจ้าของช่องมันกินหนักกว่าเพื่อนด้วยมันกินแบบมาม่าเปล่าๆกับต้มกับน้ำแล้วก็ไม่ใส่ไข่ด้วยกินแบบทรมานสุดๆตอนกินแต่แน่นอนว่าเราก็ต้องกิน Save your thanks. If anything, I should be thanking you for the opportunity to witness your command of the elements that defies all known principles. The world is a truly mysterious place, it seems, and one will always encounter that which is still unknown. You seem kind of obsessed with visions, but don't you already have your own? Why are you so intent on exploring the connection between visions and the elements? I desire to know what meaning visions have to the gods. And what influences the gods' decision to grant humans these visions. ไม่เป็นไรผู้เล่นอย่างเราสงสัยเหมือนกันว่าทำไมวิชั่นได้วิชั่นมาแล้วถึงใช้พลังงานธาตุได้ My apologies. You must be completely in the dark regarding such matters. For allowing me the honor of witnessing your mystical ways, I am willing to answer any questions you may have regarding Inazuma. Okay. So that's what you're curious about? Then allow me to tell you more. As you well know, a vision hunt decree is currently underway in Inazuma. Visions are a gift bestowed by the divine. People that have accepted this gift are now having their visions confiscated inexplicably, sometimes in circumstances that leave their original recipients dead. In the outset, supposing each of the 7 archons had their criteria for granting visions to living beings, then does the current Electro Archon now doubt these criteria, or even the act in and of itself? Not to mention, with no new Electro visions having been granted for such a long time, it would seem that we can infer something of the Raiden Shogun's feelings on the matter. She sounds less like an Archon and more like a tyrant. ไม่หรอกเทพไม่ร้ายกาจหรอกเทพติดของหวานน่ะ As far as I know, she is an Archon that pursues eternity. She will relentlessly carry out her will with no regard to what others may think or feel. ใจเย็นคาซึฮะอย่าเพิ่งทำร้าย Liyue's อาเจไรเดน contracts are meant to benefit all who reside within Liyue. But what does Inazuma's pursuit of eternity bring to its people? It goes without saying that the people locked within Inazuma do not fare well these days. Sounds a lot like something the god you encountered in the beginning would do. คาซึฮะเรา
คาสึฮะเราโกรธไรเดนจัด Oh? Have you encountered the Electro Archon before? ไม่แน่ With ใจ time, we will change. But the Shogun will remain the same. If you wish to find her, she will forever be there. There will come a day when I too shall wish to understand the answers to eternity from her. Ah, the time for your match is approaching. Oh, right! We got so distracted talking about Inazuma that Paimon forgot all คือ about ถ้า the ไป tournament. ถ้าไปสาย If พ you คาสึ have ฮะ no นะ other จะ matters ตี to attend to, then we can return together. ไป Very ด้วยกันเลย well. Let's go. I wish to see who will obtain the vision. แน่นอนมันต้องเป็นอโบจามะอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ใช่เราก็จะไม่ได้ไปอินาซึมะยังไงล่ะ Why isn't he here yet? Never mind. We can start by making your entrance first. Everyone, listen up! Your attention, please! We've reached the climax of the Crux Clash. This is the final match. We've seen many exciting battles today, and now at long last, the two finalists have emerged. Now, I'd like to คนสุดท้ายคือ introduce ใครมา our first combatant. จง Though ออก few มา have คนสุด seen ท้าย her, her reputation knows no bounds. เรื่องลือของ She เธอ strikes fear into the heart of Osile, and the mere mention of her name causes even Fatui harbingers to turn อ๋อ pale in the คือ face. เราอ๋อโอเค Introducing Liu's traveling hero. แล้วดูหน้ายิ้มขอเก็บไปอีกสักรูปแล้วกัน Wow! I've been waiting for this moment. I'm sure everyone witnessed her thrilling match in the semifinals. But today's final round will surely take things up a notch. มันนึกถึงอินาซึมะนึกถึงเรื่องใช่อินาซึมะนี่คือแบบอาเจแต่ละคนคือแบบ As for our other combatant, he ถ้าเราส่วน still ใหญ่อินา hasn't ซึมะนี่อาเจ arrived. ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอยากไปเร็ว Come on, what could be ๆ taking แต่แน่นอน him so ผู้ชาย long? ทุกคนเราน่าจะอิจฉา Can't เล just เซอร์นะ forfeit for not showing up like in ผู้ชายคน previous เดียว rounds. ทำกลางอาเจ This สาย is ฟ้า the finals. Apologies, everyone just sit tight. จำเวลาผิด I've got no other choice. If he doesn't show up, we'll just have to postpone the match. ปู่ด้วยไหมปู่เหรอแต่ปู่เรายังมีผู้ชายอยู่นะ Wait a moment. Something doesn't seem right about this. Captain Beto, perhaps we should check on the prize. Traveler, come with us. อย่าบอกนะวิชั่นลูกโดนขโมย เย้ไม่เหลือแล้วแน่นอน Let me see. It's gone all right. นั่นไง The vision is missing. Huh? Did somebody steal it? Who would dare do such a thing in broad daylight? We don't know when it was taken exactly. I never thought that someone here would have the guts to cross Captain Beto. No need to เอาเลย worry. เจ้เบย Even the ตบ craftiest มัน sleight of hand does not escape nature's watchful gaze. The culprit has only acted recently. โหแต่คาซึฮะเราใจ They will เย็น not เวอ have ร์ gotten far. The vision was the prize that I had offered, and it was my responsibility to look after it. I will be certain to get it back. Well, if you insist, I'll leave the matter to you then. I'll stay here and try to offer some explanation to all the spectators that came to see the match. If you would, please come with me. ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ But we're on an island. Where could he have possibly run to? Come with me. I can sense the winds are coming. ไปโหให้เราเล่นคาซึฮะหน่อยก็ไม่ได้ Race you! Huh? A wind current? เฮ้ยเดี๋ยวนะ The winds Khó have come kịp at an ý opportune nói moment. gì. Let's seize this chance. Ride the winds upward.ครับ From there, we can continue our search for clues. ไหนสิอ๋ออยู่นี่ ไปลูก พาไป เฮ้ย เหลือ10 วิทันไหมนะทัน By the
โอ้ย It was stolen. Well, then why didn't you stop him? โอ้ยว้าว You'll see shortly. มาอยู่ไหนแล้ววะน่ะโอ้ยโจใจเย็นลูกปล่อยคิวก่อนโดนแช่ไปโอ้ยใจเย็นเฮ้ยว้าวมันไม่ทนได้ไงฟะคือบางคำโดน Let's dance. โอ้ไม่นะบาบาร่าโน A little weak. เฮ้ยไม่ใช่สลามเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกินน้ำแล้วมึนอยู่ดีๆพี่ก็วาร์ปมีอะไรซิอะไรนะกำลังจะไปจับเจอได้ทันไปจับโจรกับของแน่นอนครับเราเลือกของก่อน The culprit is on the opposite shore now. ไอเราก็ไม่ได้มองว่ามันมีเวลาด้วยโถ That too? What does it sound like? Hubris. วิฮีบ This way. Follow me. There may be an ambush waiting for us up ahead, but I trust that you are well prepared for such a ช่วย scenario. เข้าวงได้ไหมเจ๊เอ๋เรามาหาเบาะแสครับมีเบาะแสได้ผมบ้าง Treasure hoarders, just as I expected. In which case, please stand back. หรือว่าไอ้ฝ่าปืนเมื่อกี้ไม่ต้องสู้ตั้งแต่แรกโอ้ยไหนอีกตัวไหนมาขโมยวิชั่นมาให้ตบกับบาลนั้นสักทีหนึ่งมาดิไอ้ You caught up with me? How is that possible? I had even prepared a boat to ensure a quick getaway, and still you caught up to me. No Easy, boat that could one ever Leo, match the Higuera. speed of the wind. The wind? What are you talking about? Oh, I get it. Your vision. Drat! If I only had a vision. Or if I could activate this one, then you'd never be able to catch me. คนแบบแกนะไม่มีทางได้วิชั่นหรอก This has nothing to do with visions. You may be skilled at vanishing from a crowd, but it seems you know precious little about how to conceal yourself from nature's gaze. Additionally, your chosen escape route was flawed for reasons that are too numerous to go into, and on top of that, I could hear your boasting and proud laughter in the wind as I was pursuing you. เป็นโจรที่แบบขโมยของแล้วแกหัวล้อ In other words, อย่าเป็นโจรเลยลู you ก failed to meet any of the basic criteria for a grand heist, namely speed, stealth, and style. You... But most disappointing of all is the state of the vision in your hand. It appears that the vision doesn't respond to human desire indiscriminately. Fine. I admit it. I've had my eyes on this vision for quite some time now. I decided to register after hearing that this fighting contest was full of a bunch of lousy fighters. I fought my way to the finals and... อ๋อไปบอกเขาเป็นผู้หนุ่มแนมก็คือมันจะ So ต้อง you ทา were ย supposed to be our opponent. I'd intended to Leo, win the misu, buta contest malo through lotik. skill alone all along, but then you showed up. After watching the semifinals, I knew that I didn't stand a chance. But I wasn't about to give up on the vision so easily นี่มันแบ after บ coming all this โอ้โห way. รู้ว่าชนะไม่ได้ก็เลยขโมยรับไม่ได้เหรอ Since there was no use in Bobo, trying to okay. face you in the match, I decided to put my skills to good use while everyone's attention was on you and Beto. I was convinced I prepared thoroughly for my escape, but somehow you still managed to catch up to me. เอาวิชั่น After คืน all มา I ซะ went through to ดี get it, I think not. I know an empty threat when I hear one. Fine.
but you'd better mean it. It didn't activate once I took it anyway. It's nothing but a useless shell to me. You know, according to the laws of the sea, the penalty for stealing is breaking the culprit's arms. เชี่ยกดโหดมาก ขโมยของโดนตัดแขน กดพี่โหดสุด You're not serious, are you? ทำจริง กดแบบ Not to mention that the item you stole was a prize. You didn't show up for the final match, and you damaged the reputation of the captain of the Crux fleet. It seems that it would be only fair to brand the word thief on your forehead with a hot iron. โอ้โห Whoa, whoa, we don't need to go that far, do we? โคตรโหด I never would have guessed you could be so cruel. ไม่ต่าง If ครับ this is where talking gets me, then forget it. ผิดหวัง I'll โอ้ risk a fight. คาซึฮะโหด แต่ช่องแชทเราโหดกว่า Frostbite. Yeah, ไหนกระพือมัน I'll have my revenge. ไหนคุยหน่อย No, no. Do what you want, but please, don't brand my forehead, please. ปั๊มเลยคาซึฮะ อย่ารอช้า He has persevered to the bitter end, and now death looms near. Yet put down the vision and leave. I've changed my mind. Huh? What's wrong? Are you asking for more punishment? It's up to you. Such willingness is commendable and fits the way of the samurai. No need for that. Thank you for releasing me. You truly are generous. เป็นโจทย์ที่โคตรป๊อตเลย Huh? Paimon doesn't get it. Were you just trying to scare him? I take no pleasure in frightening others. I was just testing all possibilities while the vision remained in his hands. When people are forced into a corner, that is when their คาซึฮะ greatest นายทำเพื่อ strength วิชั่น will ใช่ไหมล่ะ appear. ที่แท้จริงน่ะ I แต่ thought ไม่ได้ it อยาก may ทำอะไร be an เขาเลยสินะ opportunity for him to awaken the vision. But unfortunately, nothing happened. Yes, I wanted to know whether it were possible for an extinguished vision to be reawakened. From the moment he stole the vision, I decided to use him for this experiment. I've tried many other methods in the past, though few tales tell of a masterless vision reawakening. After seeing you command ขอโทษ multiple กับการทำเสียงดัง elements, ค I รับ figured that พอดีว่ามือ nothing ไป is โดนคีย์บอร์ด impossible. แรงไปนิดนึง Come, why don't you give it a try? Let's see if you can give me the answer I'm hoping for. ลูมีนค The งแตะ vision วิชั่นไม่ didn't ได้หร seem อก to มั้ง respond ใช่ไหม at all. I see. ทำอะไรกับวิชั่นไม่ได้อยู่แล้วแหละ So you are also unable to rekindle the vision. No matter. This was expected. I suppose this vision is still mine to take for now. Yeah, what's the story behind this vision anyway? The story begins with an old friend. ไปละคาซึฮะเราเรื่องเพื่อนเก่าไปคัดซีน He was once a good friend of mine. One day he asked me about a sword art of which he had heard, the Musono Hitotachi. I told him it can only be witnessed when divine punishment is administered. It is the pinnacle of the Raiden Shogun's skill, a symbol of ultimate power. But he replied, there must be one who can withstand it. There will always be those who dare to brave the lightning's glow. Then, the Vision Hunt decree arrived. People's aspirations were stripped away as the Raiden Shogun began to construct her ideal of eternity. While I was fleeing from place to place, I heard that my friend had challenged the Vision Hunters to a duel before the throne. A solemn yet brutal challenge. The defeated face divine punishment, while the victors gain a second chance. Perhaps he thought he of all people should make a stand. Coming face to face with the Musono Hitotachi was all that he truly desired, after all. When I arrived at Tenchukaku, the duel was over.
I heard his sentence of divine punishment, his severed blade hitting the ground. Perhaps that was the glory he had yearned to witness. In his last moments, what expression was on his face? Before I knew it, I had stepped forward and snatched the dying vision and was running from the scene. All I knew was that I mustn't let his hope, which burned so brightly, become buried among the ice-cold statue of a god. อะไรนะเปล่าหรอกเอาจริง Perhaps one day, ๆไม่ได้ห่วง I ไม่ may ได้ come ดู to คีย์บอร์ด find เลยนะ that all I ฟีลแบบ have done is เสียงเมื่อกี้ meaningless. เสียงมันดังน่ะเกรงใจคนดูไม่ใช่อะไรเราเกรงใจคนดู But as a ทุบคีย์บอร์ด wandering อีกรอบ samurai, I find meaning ได้คีย์บอร์ in ดใหม่แล้วอันเก่า travel จะทุบทิ้ง and the sprawling สัญ beauty ญา of nature that lies along the way, while still retaining the อั warrior นเก่า way คือแบบมัน in งอง my แงง heart. สุดๆไปแล้วอะเดี๋ยวได้คีย์บอร์ดใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวทำคลิปรีวิวคีย์บอร์ดใหม่ก็ Kazuha. พร้อม It's just another Prom way tuk of an saying I pagbati. do as I please. All right then, it's time we returned. กลับ Allow กั me นเถ to อะ gather the wind for us once more. พาผมไปอินาซึมะได้แล้วลูกรอนานแล้วไม่ใช่อะไร Huh? Did Beta leave already? Maybe she went back to her ship. If you're looking for the captain, she was summoned by Lady Ningguang. หนิงกวงเรียกไปโกงเหล้าอีกแล้วสิ It นะ seems that the Crux clash got out of hand this time and has attracted her attention. Captain Beto was muttering something about Ningguang being a stick in the mud as she headed off to Liyue Harbor. It's not unusual for those two to be at odds with one another. พี่น่าติดไปายว่าเดินเหตุได้ไม่งั้นคิวอ่ะ อ๋อได้ But still, Captain Beto was disappointed she didn't get to witness the crowning of the new champion. She had been looking forward to it for quite some time. เดี๋ยววันจันทร์เราจะมากับโฉมใหม่กับหน้าตาไลฟ์เรา The one who stole the vision was originally to be this hero's opponent in the final round. He knew he stood no chance of winning the match, thus the wicked idea of stealing the prize took hold in his mind. In which case, the Crux clash comes to a clear-cut conclusion. Huh? So that's what happened? If that's the case, then the rules stipulate that he is disqualified, and our hero here is the champion. ฉะนั้นส่งของรางวัลมาให้ผมซะดี This. It doesn't matter. As the saying goes, honor given is honor deserved. Now, let me go prepare the champion's medal to award you. ถ้าผมได้ไปเดน Yes, สมาแล้วจะไปทาง I นั้น believe so. เยี่ยม Though Captain Beto is no longer present here, I'll be sure she receives word of it. She is a woman of her word. But the voyage to Inazuma is a treacherous one. You will be plagued by a perpetual tempest the entire trip. In fact, the relentless rain and wind are also an embodiment of the Raiden Shogun's will to close the nation. Hold on a second. You're saying she can change the weather just with the power of her mind? Let us not forget that this is one of the 7 Archons. If Liyue's Morax could form Guyun's stone forest by casting down his stone spears, then it should come as no great surprise that the Raiden Shogun is capable of summoning an eternal tempest. เขาซื้อภาพเปรียบ Suffice เทียบ it to ได้จริง say มา that ก if เลย you wish to journey to Inazuma, the Alcor แต่เทพ will ลง need ทำ some อะไรได้ time. You will be notified เท once พลง all the ทำอะไรไม่ได้เลย preparations แต่ have ว่า been made. แบบไม่มีผลงานใหญ่ๆของเขาเลย In the meantime, I intend to embark on a journey of my own. I will travel all across the vast lands of Liyue in the hope of finding a way to reawaken the vision. Paimon believes you'll find a way for sure. Thank you. May both our journeys prove meaningful. One final word of warning. The part of your journey that lies after the storm may well prove to be the most arduous. แต่ตอนนี้ผมอยากไปอินาซึมะแล้วอาเจเบยโตะอ้าวอารัมพบทอ๋อนี่อารัมพบท นี่แต่แบบกำลังคิดอยู่ว่าเกนชินถ้าเราใส่มอดนี่คือเราโดนแบนแน่นอนใช่ไหมคือเรา
ID เราบินแน่นอนใช่ไหมฉะนั้นเราไม่ควรจะทำเนาะได้ไปเสาฮิวปะขออภัยไหนเสาฮิวขอฮิวหน่อยฟื้นชีวิตด้วยหัวบาร่าของผมตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวนะเควสต่อไปสอบถามข้อมูลการไปอินาซึมะโอเคไป ก็นะถ้าเราไปมอดเกมเขาสไตล์เราแน่นอนปิด UAD ก็ไม่ดีก็ไม่ช่วยมั้งดีไม่ดีเขาตามไล่แบนจากไลฟ์เก่าหมดแน่ Ad Astra Abyssosk. ผมต้องการรู้เกี่ยวกับการไปอินาซึมะครับ I've heard that you've already made arrangements with the captain of the Crux Fleet regarding your passage to Inazuma. Is that correct? Now that I think about it, it's been quite some time since I last visited those lands. Unfortunately, I don't have any current intel that would be worth sharing with you. There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? The fleet is nearly completed reprovisioning. Once the crews have taken a head count, we can get underway. แสดงว่าผมกำลังจะได้ขึ้นไปอินาซึมะแล้วสินะ We'll weigh anchor as soon as you're aboard. พร้อมออกเรือไปอินาซึมะกันเถอะถ้าอย่างนั้น There are many things that the captain insists upon. I'm sure you'll see for yourself once you're on board. So you'll be heading off then? I suppose congratulations are in order. ผมพร้อมแล้วครับ Whether the journey before you leads to the heights of the heavens or the depths of the abyss, each step you take is another achievement. Until we meet again, Ad Astra Abyssosk. พวกเราไม่เราไม่ควรจะคิดบอกเขาบอกคิดถึงเขา Say goodbye now. We practically see each other every day. Well, if that's how you feel, why not come and find me when you arrive? I'll be awaiting you on Narukami Island. รู้อยู่แล้วพี่ พี่เล่นมีคนชื่อกันทุกเกาะเลยเนาะ There's no need to get all sappy now. Well, I guess it's time for you to bid farewell to Liyue Harbor. Now that I've delivered my message, I'll be heading back. The ship is currently anchored off of Guyun Stone Forest. Okay, thanks for coming all this way to let us know. Just following orders. ได้เลยพี่ I'll see you two aboard the Alcor. ผมพร้อมไปออกเรือไปอินาซึมะกันเถอะถึงอินาซึมะเมื่อไหร่เราจะลั่งไล่ฟาร์มของในหลีเย่นั่งไล่ฟาร์มของในอินาซึมะให้อายากะรัวๆถ้าไม่ได้คือน้ำตาไหลไม่มีหินให้เก็บเนาะไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหมมีไหมไม่มีจริงหรอโอ้ไปเจ้เบย You finally made it. ผมมาแล้ว All these years, come rain or storm, the Crux Fleet has never suffered a delay. If it were anyone else, I might have set sail. เราไปตามล่าฮาเลมในอินาซึมะกันเถอะที่มีแต่สาวน้อยไหมไม่น้อยนะที่มีแต่สาวสวยแล้วกันไปเริ่ม Don't look too serious. I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. Well, now that everyone's here, ถึงเวลาแล้ว we set sail for the land engulfed by storm and tempest. มุ่งสู่อินาซึมะ The nation of eternity. เฮ้ยโคโคมิรุ่นใหญ่ด้วยไหมโคโคมินี่นับรุ่นใหญ่ปะ Anchors away! โคโคมิยาเอะไรเดนคุโจซาระใครอีกอายากะอิ่มอร่อยโอ้ยเจ้าของช่องเมาเรือต่อให้เป็นเกมอย่ามุมมองหมดที่1ขอร้องเมาแหละโหเจ๊เบยโตคือแบบเทโห
นี่สิตีที่เราต้องการโหโหลดนานจัด ชอบเมย์นะซึมะมันสวยยิ่งต้นเมเปิลนี่คือแบบต้องรีบวิ่งเข้าไปตัดเพราะใช้ในการทำสิ่งก่อสร้างในการน้ำชาเยอะแต่ต้องรอตรวจคนเข้าเมืองใช่ไหมเนี่ยอุ้ยหมาส้มอุ้ยพ่อบ้านเจ้าหนิงเท่บอกเจ้เบิร์ดชอบแหกกฎแต่แกก็จ่ายค่าปรับทุกครั้งด้วยรวมโอ้โหเจ้เบิร์ดมันชอบแหกกฎแต่ชอบจ่ายค่าปรับอะไรของมันวะเนี่ยเจ้ You sure kept me waiting, Captain. And it appears we have a couple of stowaways. ยอมจ่ายความรวยของเจ้แต่ว่า honored guests. Shush! You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce lately. Though the fleet was fully up to the challenge, the inclement weather still caused some delay. แต่ตอนนี้เราได้เจอพ่อบ้านแล้ว Let me introduce everyone. This is Toma, a trade partner that I've gotten to know recently. You don't know how long I've been waiting to see you. Toma, these two are... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. Seems even the stormy seas can't keep rumors of these outlanders' sterling deeds at bay. เขินใส่โทมะหน่อย Oh, it's sure nice to hear you say that. With any luck, it'll give you a head start here. Toma's resided on Rito for quite some time now. It wouldn't be going too far to say he's the fixer around these parts. If you run into any problems here, just talk to Toma. But if he tries to pull any moves on you, I'll be sure to deal with him personally the next time I'm around. No need to worry. I'm sure we'll get along just fine. Good. แต่ผมเข้ากับลูกสาวบ้านพี่ได้เป็นอย่างดีเลยฮะคันมิสโตะแอร์กะผมพร้อมจะเข้ากับลูกสาวบ้านพี่นะพี่ I do have a wanted fugitive on board after all. ผมพร้อมจะไปเปิดกาชา Right. Kazuha. Until next time, traveler, remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. มั่นใจสุด There seas, Captain Beto. ๆว่าต้องมาจีบสาวๆที่อินาซึมะได้แน่นอนขั้นแรก Now then, first things first. We need to go get you registered at the border checkpoint. Paimon thought we were supposed to be keeping things on the down low. แอบ Don't underestimate the reaches of the Sakoku Decree. You wouldn't be able to avoid inspection even if you อ๋อ tried. พาตรวจคนเข้า So เมือง we ก่อน have เลย to play by the rules, even if we're kind of bending them. อ่ะโอเคไปแต่ขออู้ก่อนได้ไหมขออู้ก่อนนะอู้แบบอู้อู้ด้วยกันไหนมีปลาอะไรให้ตกไหมเก็บอุ้ยปลานี้ต้องตกมันใช้ทำหอกตกปลากินเบ็ดกันลูกตกนานเลยนะสู้ลูมินสู้ You've got it. You got it. โอ้ยไปม่อนแกอย่าพูดดิโอ้ยยังฮึบเอา เป็นเกรดแบบกระโดดน้ำเหรอเป็นเกรดแบบเอาไข่เข้าตู้ปลาโธ่เอาแบบดักรอข้างหน้าแต่อย่าใกล้มากมาเร็วเอ้ยมากินเบ็ดแบบนั้นแหละเงียบ
เดี๋ยวทำไมเราไม่หวานแหเนี่ยเราหวานแหได้หลายตัวเล่นไม่ต้องเสียเวลาตกอยู่ทำไมลูมีนไม่หวานแหลูก Yeah, you nearly got him. โอ้ยดูปามพยศ That was a tough fight. อุ้ยขี้เกียจแล้วอ่ะค่อยมาตกดีกว่าไปลุยเควสกันก่อนเดี๋ยวตกปลาค่อยมาตกนอกรอบเพราะว่าถ้าตกคนเดียวถ้าตกตอนนี้คือมีหวังแบบเละอย่าเพิ่งจับผมนะใจเย็นอย่าเพิ่งจับผมขอเวลานอกขอตัดไม้ส้มก่อนมันใช้เยอะแค่นี้น่าจะพอก่อนเอาปลาลาไปเผื่อเขาจะเห็นใจ Hello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. Oh, except you, Toma. You must be new here. ผมคือนักผจญภัยน่ะ Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you. ธุรกิจแรกกับบายไป Currently, only members of the International Trade Association are authorized to engage in the import and export of goods. Do you have your trader's ให้เขาย่าง permits? ด้วยดูมัน My apologies, but I'll ไป have ม่อน to ask แก you to... โคตรพิรุษ Here are the entry papers for your kind perusal. What? Ugh, take your time. No rush or anything. อุ๊ย I just wanted to see what you'd say. Sorry about that. I see. Okay. Your papers are all in order. Welcome to retail. ให้เข้าง่ายขนาดนี้เหรอ Where do we go next? ถ้าเข้าง่ายข The นาดนี้ก็ดี Outlander Affairs Agency. They only check แต่ entry โทมัสแก permits ปลอมเอก here. สารใช่ไหม If you want to remain on Rito, there's a ใช้ไม่ได้ process you have to go through with them. Sheesh. So it is super strict, just like everyone says. Well, let's not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. As the word suggests, Outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sakoku Decree in force. Not even on Rito, where they've established an outsider settlement. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Now, let's head over to the Outlander Affairs Agency. ไป Most of the current rules were put in place by the administration of Rito, the Kanjo Commission. แต่มีเหรอที่เราจะพลาดการสำรวจ Yes, one branch of the Tri-Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. You really haven't heard of it before? ผมขออนุญาตนะครับสำรวจแป๊บหนึ่งแม่ทหารมันกันไว้เลยชืบแล้วรูปปั้นเทพเราอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ Go, Barbara, go. ขึ้นไปกันไหนรูปปั้นเทพมีใครมั้งมีอยู่นั่นไงต่ำลงไปเหรออยู่ข้างล่างเหรอโอเคงั้นไม่สนแล้วกันดีจังพี่ยังไม่ทำอะไรผมขอมารูปปั้นอีกเทพทั้ง7ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับพี่ซื้อ
อินาซึมะเริ่มเปิดโอ้โหอีกหนทางอีกยาวไกลกว่าจะสำรวจครบแล้วโหดเยอะแน่เตรียมเก็บลูกแก้วรอกันได้เลยหายตัวไปนี่คือหายไปเก็บลูกแก้วนะไม่ใช่อะไรแล้วไหนจะทำต้นไม้ให้เวล50อีกโอ้โหอีกนานไหนตรวจคนเข้าเมืองไอ้นี้ใช่ไหมสวัสดีครับผมมาจากต่างประเทศYou've completed the entry procedures, yes? And now you want to apply for residency, both of you? Nah. ใช่ครับผมต้องทำเรื่องของพักอาศัย ใช่ครับ2 คนเลยพี่ Okay, the processing fee will be 2 จ่าย million. ค่าธรรมเนียม2 ล้านโมราถามจริงโอ้เลรสผมชอบสาหร่ายกับอีกรสหนึ่งซาวครีมแต่ถ้าให้เลือกระหว่าง OG กับสาหร่ายผมขอเลือกสาหร่ายแต่ตอนเนี้ยโคตรรีดไถเลย NPC เนี่ย2 ล้านทำจริง which makes 2 million total. Don't worry, you can trust my math. Paimon wasn't so much questioning your math as... Ma'am, these two here are good friends of mine. I think you'll find I'm one face you recognize. Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. ก็แพงอยู่ดีนะ400,000 Thank you ever so much, Miss Eureka. But as this is just a processing fee, I think 600 โมรา if I'm paying on their behalf. I'll treat you to dinner too. How does that sound? ตอนแรก2 ล้านเขาลดให้เหลือ400,000อีนี่ต่อเหลือ600โอ้โหมึงต่อเหลือ600โทมามันไม่ต่อเราลูกมันรีดไถแล้ววันเนี้ย That's not how you haggle! By all means, bargain the price down, but... ไพมอนไหนแกคิดเหมือนกันใช่ไหม Alright then, as you wish, Mr. Toma. I will make a record. ก็ได้ด้วยนะปัญหา Much obliged. What? She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong with people's sense of finance around here! จาก2 ล้านเหลือ600คนที่น่าซึมามันตกคิดเงินตกคิดเลขกันใช่ไหมเนี่ย It's not as mind-boggling as you think. A processing fee is just a figure of speech. ไม่พี่โทรมาไม่ได้รีดไถเขาจริงแต่มันรีดไถจริงคิดสภาพอ่ะเดินมาสวัสดีครับผมมาเที่ยวผมมาจากประเทศไทยครับผมมาเที่ยวประเทศนี้ครับไม่ทราบว่าค่าพาสปอร์ตเท่าไหร่ต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ2 ล้านครับน้อง
wait a minute wait a minute ความรู้สึกมาประมาณนั้นอะ The way some here at the agency see it, the fees are easy money, so it becomes a question of how much they can make. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for residency, then they'll milk them for all they're worth. Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. โคตรกันแกล้งคนต่างแดน But when you're an outlander in Inazuma, far from home in this ถ้าไม่ close-nation มีโทรมา era, there's very little that can be สัก done ครู่นะค about รับ it. เดี๋ยวผมใช่สักครู่นะเดี๋ยวผมไปปล้นธนาคารแป๊บนึงเนี่ยไม่เดินกลับไปหลีเย่กลับไปขอชายใช่นายเราขอเงินหน่อยจะเป็นประมาณนั้นน่ะนี่ถ้าเปิดกล้องนี่คือจบไปแล้วนะเดี๋ยวรอได้กล้องดีๆมาเดี๋ยวค่อยเปิด The most that overseas อยากเห็น merchants reaction can do อยาก to เห็น look reaction after มากเลย themselves is stick together. That's how the International Trade Association came about. So it's a trade association built by and for Outlanders? Yep. And as well as advancing commercial interests, the association provides help, support, and structure for Outlanders trying to survive on Rito. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. Sounds like just staying alive is an achievement when you're an Outlander in Inazuma. I see. So this is the real purpose of your trip. Yes, given that you are Outlanders, it's certainly a lofty aspiration. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high, while all other life gazes up in awe. มันก็ต้องหาวิธีสิพี่ I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you will encounter in this world. Who's to say you won't happen to run into the Raiden Shogun one day after lunch? Uh-huh. And is that likely? Okay, I'll give it to you straight. I know of a way to introduce you to the Raiden Shogun. แป๊บนึงนะผมขอเวลาสักครู่แป๊บนึง Really? Wow! The Rito Fixer is better connected than we thought. I mean, it will take all the resources I have at my disposal, but it can be done. However, before we get there, connections come at a high price, you understand? Not you too. โทมะแกจะทำอะไร No. In this instance, when I say price, I'm not talking about Mora. แกไม่เอาโมราแล้วแกจะ In เอาอะไรฮะ fact, ตอบ there's ไหม no real cost as such. It's just that if this is something you really want, you'll have to agree to help other people solve some of their problems first. อีนี่มัน I like เห to ลี่ย do ม things นี่ in หว่า a way that keeps everybody happy. It's my own personal rule for dealing with situations like this. ไหนว่ามาสิ Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the middle, so you have to trade favors to keep ไม่น่า everyone ละถึงมันได้ indebted เป็น to ผู้มี you. อิทธิพลมันเหลี่ยมขนาดนี้ Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of crook? Never mind. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and check things out. See if there's any way you can help.
The head of the association is called Caricio, and he's a good friend of mine. Go talk to him. I'll wait for you here. ไหนทำความไปที่สมาคมนานาชาติเพื่อทำความเข้าใจของสถานการณ์สมาชิกนี่ใช่ไหม Huh? Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. The Outlander Affairs Agency took you for all you're worth, I suppose. วิธีการขึ้นเป็นโชกุนไม่บอกว่าขออะไรตำแหน่งโชกุนขนมหวานตลอดไปเอ้ยรอก่อนรอเขาเผยร่างจริงของเขามาก่อนตอนนี้เขาเป็นหุ่นยนต์อยู่ไม่ได้โอ้เมื่อไงพวกเธอที่เหมือนที่นี่จะรอโครงการค้าอย่างนั้นเหรอจะบอกว่าหมายเอาเท้าต่างประเทศเล่นเธอซะแล้วgood. That's a relief. You need to be careful. อย่าบอกนะว่าต้องมาเสียไอพี่แทนอะ We heard the association has been having some difficulties lately. Is that true? Yes. Left, right, and center. Obstacles at every turn. But that's nothing new for us. เรื่องเดือดร้อนคือโคตรเยอะสินะ The Sakoku decree certainly makes things difficult for anyone who wants to come here from overseas. But it's not the root cause of our woes. The Sakoku decree might restrict our scope of activity, but in and of itself, it doesn't stop us from being able to enjoy a comfortable existence. No. What's really squeezing us Outlander merchants dry is those Mora grubbers from the Kanjo Commission. คุณโจสาระไหนมาแก้ข่าวเขาสิหมายความว่าอย่างไงสาระพวกแกทำอะไรประชาชนใช่ไหมมันคือของคุณโจสาระใช่ไหม And that's not the worst of it. They just issued a new tax decree recently that, for some reason, completely changes the way we pay our taxes. It used to be Mora, but now it's something called Crystal Marrow. Something that most of us in the association had never heard of before either, until the new decree came along. Eventually, one of the older Liyue merchants recalled that he once shipped a batch of it to Snezhnaya in his youth. So, in order to pay our taxes, we began an arduous search for this crystal marrow. But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. The rising demand for crystal marrow drove the price higher and higher. Now there's only one vendor who even has it in stock. We can't get a hold of it anywhere else. Isn't that what they call a monopoly? ใช่ไปม่อนแกดูอย่างนี้ก็ผูกขาดแล้วไหม So this vendor keeps pushing the price up, and we have มี no คนขาย choice แค่ but คน to เดียว buy ราคา from สูง them ขึ้นเรื่อยๆ because เนี่ย the มันผูก tax ขาด decree ชัดๆไปม่อน forces us to. รับไม่ได้ It's a vicious cycle. คนเล่นก็รับไม่ได้เหมือนกัน The consequence of which is that our taxes will soon exceed our profits. And once that happens... ให้ผมตอบตรงๆเลยว่ามาร์กไว้เฉยๆแต่ยังไม่ได้เล่นเนื่องจากไม่ว่างเลยนะพยายามผ่อนทุกอย่างเดี๋ยวตอนนี้ต้องปรับตัวเองให้เสร็จก่อนแล้วหาเวลาว่างตอนนี้แต่เดี๋ยวจะไปลองไปเล่นแน่นอนสัญญาแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นมาเดี๋ยวค่อยเอามาคุยในไลฟ์ทีเดียว We've tried communicating with the Commission directly, but this is a nation where the cries of a few struggling merchants will never be heard over the ever-present roar of thunder. Fontaine, my dear homeland, I miss you an awful lot at the moment. Sounds awful. ช่วงนี้ยุ่งน่ะมีทั้งอยู่ดีๆก็มีเรื่องมหาลัยโผล่เข้ามาแล้วก็จัดการช่องด้วยก็วุ่นๆอยู่ช่วงนี้วิ่งไปวิ่งมามั่วไปหมดBut Carice is the head of the association, and even he hasn't had any luck. Not to mention, we're Outlanders too. Right, and besides,
I think this may well be the fate they've ordained for us. Okay. Well, we could try tackling the problem by going to the other party involved. That vendor. I've actually done business with him in the past, but after a point he stopped contacting us. I have no idea where he sources the stuff. Well, it definitely sounds like he's being unfair. How do we find him? We could go talk to him and see if he lets anything slip. ไปกันเถอะไอมอน That's a pretty good idea. Since you're not affiliated with the association and you're new to Rito, he may just let his guard down. If I remember correctly, ผมอยากไปโดนไลเดนกระทืบครับพี่ under ไม่ใช่ a อะไร tree by the coast in the residential district. See if you can find him there. พี่เชื่อผมเดี๋ยวพอเราเริ่มแบบต้องเรียนจบปุ๊บต้องเริ่มหางานต้องเริ่มเข้ามหาลัยโอ้โหบอกเลยว่าไอช่วงเปลี่ยนผ่านนี่คือแบบบอกเลยปิดเทอมเหมือนไม่ได้ปิดแบบไหนจะหานู่นหาเต็มหาแบบถ้าช่วงมหาลัยก็หามหาลัยได้แล้วก็แบบไม่พอนะไหนจะต้องหาหออีกแต่ถ้าใครแบบเรียนมหาลัยใกล้บ้านนี่ก็สบายไปใช่ไหมแต่พอจบมหาลัยเราจะมาเจอหางานไอ้ช่วงหางานเนี่ยงานช้างเลย แต่พอเรามีงานแล้วนั่นแหละเราก็จะค่อยกลับมาว่างหลังจากเลิกงานแต่บางทีก็รู้สึกแบบเรียกว่าไงดีอะช่วงเปลี่ยนผ่านสำหรับผมเนี่ยแหละยุ่งจริงๆแต่ตอนนี้พ่อค้าที่ขาดเย้แกสินะ Huh? I don't think I recognize you. Are you new arrivals? ใช่ครับ So, what do you need with me? The sheer nerve. You don't go around asking questions like that. ใช่ If I gave you my sources, I might as well hand you the whole darn business. ไปเราลองพักเกมนึงพูดถึงค่าหอใช่ไหมเราลองคิดสภาพอะว่าแบบสมมติว่าเราเหมือนผมที่ผมบอกว่าผมไปอยู่กรุงเทพใช่ไหมเราจะหาหอดีๆเหมือนแบบเนี้ยก็เอาหอดีๆแล้วก็ใกล้ด้วยก็ 4,000 ขึ้นแล้วอ่ะโหแบบถ้าไม่มีรูมเมทนี่เรียบร้อยเลยแต่ใช่ผมไม่มีรูมเมทอ่ะ ไม่มีรูมเมทแล้วแบบโอ้โหค่าหอ 4,000 จ่ายคนเดียว Got it? You know what ค่าน้ำค่าไฟนะ secret อยู่หอ means, มีค่า right? น้ำค่าไฟรับมันต้องรับผิดชอบเยอะมากเลยอะถ้าขึ้นมหาลัยนี่คือแบบตายไม่ไหวพอดี This guy's got a bad attitude. Are you even buying? Oh, I see what's going on here. Karisu and his associates sent you here to try and ดู plead their case, แต่ didn't ตอนนี้ they? นะ NBC นี่คือแบบพูดได้หมั่นไส้มากเลย They're เดิน wasting ตบ their ปากทีได้ time. ไหม The price is non-negotiable, not by a single mora. Hey, what's your problem? Get out of here, go on. Tell them they're lucky to be buying from me in the first place, and they ought to be more grateful. If it weren't for me, they'd be in seriously hot water. What are we gonna do? There's no talking to this guy. Hmm. ถามโทมัสก่อนละกันไป Let's check back in with him. เพราะว่าดูจากผู้มีอิทธิพลในอินาซึมะตอนนี้น่าจะยังช่วยอะไรเราไม่ได้เราต้องไปตบกับพี่แกก่อนโทมัสผมขอถามหน่อยสิ That was quick. You resolved it already? Actually, we're having a little trouble. Oh? Well, by all means, tell me what you need. I'll help as much as I can. โทมัสแกคงไม่ได้ต้องการอะไรแลกเปลี่ย Getting น you ใช่ไห to ม go fixing things when you've only just arrived is quite a demand. Oh, that guy? I'm familiar. He used to be a bit of a sorry sight, selling shells that he collect on the beach just to get by. But he seems to have suddenly shot up in the world recently. I can only assume he must have found himself a patron after leaving the International Trade Association. You're saying he used to be a member of the International Trade Association? So he's an Outlander too?
Yes. Couldn't you tell when you spoke to him? ไม่ใช่คนพื้นที่แน่นอน That's right. Werner was born in เกิด Mondstadt, ที่ Mondstadt then went into the shipping business, trading between Leah and Inazuma. When Inazuma closed to the outside world, เอาเทพ he ล was งไป one สั of ก a หน้าพี่ group แกได้ of ไหม outlanders เนี่ย that พี่แก ended เกิ up ด Mondstadt stranded ละ on Rito. น่าจะมีสันฐานเทพลงบ้างแหละ What a bummer. The International Trade Association was initially very generous to him, but over time, with decree after decree, the association members found it increasingly difficult to make ends meet. So he left the association and turned his back on them. I'm sure it's more nuanced than that. I believe even the most ungrateful and cold-hearted of people still have some amount of gratitude and warmth left in them somewhere. ได้แล้วพี่ ผมเข้าใจแล้ว Is that all you need to know? ไปบูบี้เขากัน It sounds like you may have found a way in with him. นี่มันขายแพงนักใช่ไหมแป๊บนึงนะ เห็นกาชาไม่ได้ อุ้ย1,900แล้ว สู้ลูก ไหนมาคุยกันสิ What are you doing back here? Just because I got plenty of time on my hands doesn't mean I want to waste any of it talking to you. Huh? Where's this coming from? Mondstadt? You were talking about Mondstadt. อุ้ยคิดถึงบ้านละสิเอ้ยเอาตรงๆนะ ให้ผมพูดตรงๆนะเอาตรงๆนี่ไม่ยืนนะ ไปดูหนังนี่คือไม่เคยยืนเลย Goodness, I can sense it now. ตั้งแต่แบบ So familiar, but I ตั้ง can't แต่เมื่อ remember ประ the มาณ last time I2-3 was ปี there. มั้งนะหรือ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ยืนเลย ตรง The scent of Mondstadt. Oh, how it takes me back. ขอให้เทพลงสิ My hometown, the home of freedom. อยากกลับบ้านละสิ How ไป I long to go back and แต่ตอน visit. เนี้ยแกกลับบ้านไปแล้วแกก็ทิ้งของไปเลย It's working. So, trying to play my heartstrings like a liar, are you? I know. Huh? หลับตาสิ What พี่ is this? What are you up to now? Just close your eyes already. You mean the sound of the ocean? อันนี้แล้วกัน Leah Harbor. I can see it so clearly. Oh, and the sound of the waves. นั่น The แหละ calls ไป of มอน the จะพูดทำไม merchants. ไม่รู้เนี่ยจะเดินไปเตะไปมอน Xiao lanterns. I'm right there at the lantern right. Oh, look at them Xiao. floating up into the sky. This guy has a really active imagination. Either that or he really does miss Liyue Harbor. Liyue. Liyue. ของที่เป็นหลี่เย่วี่เราไม่ควรให้ของแพงไหมอันนี้แล้วกัน Wait. Stop. That's enough. Don't make me relive it anymore. My poor heart can't take it. You mean the folks from the International Trade Association? And I suppose they are far from home, just like me. Often, I'll sneak down to the shore at night and listen to the sound of the waves. I like to imagine it's the voice of my hometown, carried across the ocean. I've run into folks from the association more than a few times doing just that, but I always hide my face and slip away. Don't you think I've wanted to talk things through with them and free myself from this anguish? Well, no one's stopping you, so... They're so resilient. Goodbye. None of them had anyone else to rely on, so they rallied together, committed to finding a way to survive. But I couldn't do it. I'm not strong enough. ไม่เป็นไรพี่คนเราแข็งแกร่งขึ้นได้ Those people,
they'd make the smallest of promises, offer the most measly benefits, and I'd do whatever they asked of me. And make Mondstadters look like the worst people in the world. อย่าบอกนะว่า All right, I'll tell you the whole story. It's eating me up inside, and I can't take it anymore. You ready to talk now? พูดมาเลย But I betrayed them. I can't show my face there. ยี่คนเรามาให้อภัยกันได้ไปเถอะ Come on, you ไปกงเถอะเราไปกดนะเราไปนั่งกงกันเถอะไป But now it's time to make things right. So come on, get it off your chest. What's the deal here? It's a scheme by the tax collection Ashigaru, Keijiro and his companions. They start by overtaxing the merchants, then take the extra crystal marrow they receive and stockpile it. Once the merchants run out of places to buy crystal marrow, they get me to sell that extra stock back to the merchants at an extortionate price, with the proceeds going to the tax collection Ashigaru. It's plain evil gouging them like this. I'm their puppet, yes. But my cut is a tiny fraction of what we take in total. It's barely enough for me to live on. Evidence? You're right. Without conclusive evidence, he will never admit it. Now that I think about it, whenever I report back to him after a sale, he always heads to the same place. It's always made me suspicious. As it happens, I handed some Mora over to him not long ago. I can show you where he went if you want. Really? รออะไรพี่ Let's go. ไปดักตีมันกันเถอะแล้วที่อาจมาเก็บภาษีประชาชนกันแบบนี้ มันต้องโดน แต่ตอนนี้มันแป๊บหนึ่งนะกำลังจะ4 ทุ่มครึ่งแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องปิดไลฟ์แล้ว ไปหารูปปั้นอาเจไรเด่นแล้วหนึ่ง เราขึ้นไปปิดไลฟ์ตรงรูปปั้นเจไรเด่นกันเถอะไปชื่อเดี๋ยวนะขึ้นมาผิดที่เอ้ยถูกที่ขออนุญาตครับมาปิดไลฟ์ครับแป๊บนึงครับไม่หายครับไม่หายกว่าจะถึงเอาไปล่าเลยลูกวิ่งจำเอาไปเอาเสียงหลิงมาได้อ่ะเสียงหลิงวิ่งไปลูกไปกอดเสาหน่อยกอดเสาไม่ได้อ่ะปีนเสาไม่ได้ก็ไปปิดไลฟ์มาตรงนี้เลยเจอกันวันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเอาไปอัพได้ครับผมจะสู้กับการหางานและหาที่อยู่เจอกันวันจันทร์แล้วเดี๋ยวไปทำเทมเพลตอะไรให้เรียบร้อยถ้าทำไม่ได้ก็เราจะไปหาของฟรีมาใช้กันส่วนเราจะมีปกไลฟ์กันแน่ๆในวันจันทร์วันนี้ขอบคุณมากครับที่นั่งดูขอบคุณชายเขียวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะผ่านมาด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้ไม่ใช่เจอกันพรุ่งนี้เจอกันวันจันทร์ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน